Thum mi thum. Pakhat a diu chu front line ni. Na thisan in eisei u, na vantil hon eiumpi sah ta taona, kaltol nabol lou, khamthei nabol lou, na, mi hon kikap lou, kan kap lou, to bol lou, so, khat soi man ding, Satan in na, online jouse tile kasuboi da Satan na, ahivang eiho Pathen hatchun, vantil ho eisol, na hai mi lou. Oh, Pathen. Taona ding ho chu nang khin nai bong. Taona ding ho chu. Gal la tol ka nei jeh in. Oh, volunteer. Taona ding ho chu la an to me lam. Din tin pan ti. Ta sa kun do ho tu ke lo tu sa kong sa la kan ti de pat ti sa bo de ti sa pat ti. Bon ta pat ti bon pan ti. Na vantil ho ta sol ti ni. Na vantil te na din ti ba, a um ti ba. Ti na thei la na ho do ba, na lo ti na ka bo ti ba ti na lo ta. Ka nau te na bo pa na chan na gam ti so. Tahsa lhagao vin sum ding. Tahsa damtheina pen tho kang vai si ja a kona. Thina le manna um thei na bu tampi. Atahsan a na maicham be te kon ko. Wa tahsan sum khat thei ba tam ba na mancha. Ka chapa le ken ka pe thei ko. Ka nei u na de. Jesu min in. Amen. Mi ni. Ni solo ya po. Mai to, mai to, mo chu hung do chu. Ale, ale, bai. Ni busy han ta. Pathen, ni ke don thi ngai to pion sa wal chu. Epilepsy hai ti gon. Jesu Christa min in. Jesu min in. Kami solo ya po. Next. Kan da ko ka. Mi hampha nei le, na khang vang vang Pathen in. Song la di so. Jehovah Pathen hi Pathen ka thi hi lo. Pakai. Tapa di son la di so, amun na tin dam na tin mang sa. Tang sa na vang Pathen sa Pathen, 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 Pathen. Hallelujah, Pathen kya Jesu Christa ni. Dam na na tin. Atahsa kong ana kile dosa, tina Jesu min kan tao. Amen. Damo, damo. Niam dal tadi tama. Niam dal tadi. Ning so next. Ning so la he po. Ning so la ni. Ning so deo. Kona chai talo kina. Kina na si control la ke da. Kon chai talo kina. Lo ata khat ni mai mai bo. Lo ama dinga kha long phone. Atahsa jong hat lou, lungthim jong hat nai lou ba. Ya la ning ka phone ja jong boi. So chu phone chu tipi ham het nai si. A danger dan dan chu. A pha wan ban ti dia ni si thei a, a si a boi sa ho si ti. Ani tha jong la, ani dia jong suk boi. Ama dia hoi, ama ta Bible sim pi ding ni khat ni ba dia tao pi ding, an la tui pha ma ni sa. Si ti lo sa ma ding. Shuthi sa. Amen. Next, kami solo ya po. Lai tu sen bai ta. Jesu thisan, touch, touch. Sina na ho jouse nangman la mo. Pi pao phalou, si te doi ka sa phalou, Jesu min. Mina pe a phat pe, Papa Jesu min. Amen. Next, kami solo ya po. Sonu jong panpi ngai in, amai jong ngaichat le poimo ho, so nangman damna pe thei Pathen. Sei ho na. Tunia, aboina le natna sei ho. Sina ho pi mang sun lou va, ama ne kiven lou va. Ne kin dong, kin lou, kin lou. Ahilou le, gel, gel val si, a kiven. Tahsa kibah lunggel ngaitona ho jong boi thei, kasam thei mong ana sem. Tahsa latna mong hi doctor lou le poimo ahi phat jong le lam phat jong le nang na pan lou le pan na bei. Damna nan sopi ding na Satan, achunga natong kuma, ahin suboi, lunggel ngaitona le, chihaina hung te, ahin suboi am phat le kaneo na, Jesu. Na lungmonna, ihet khan theina hin min tahsa le lhagao hin suboi. Nang te kinai dinga, na jilkilna le na khen phat le kipat. Yes, yes. Sen na koi ton. Lai chu na ka. Amen. Pa, me na hung thei thei, hung kita hung thei na si sa. Na ni hung dia na. Next. Kami solo hai pun. Koi anom. Hai ta, hai. Sen. Nao nge. chu in tin ka khat choi la April hoi hi ta la ke ka la ka khat min tin na chu um ma ni na. Chu khat a hoi lo khat um na. Um ni chu um a. Ni chu a hoi ho ka pi hi a thum chu. Thum phat ni ha. Ka sa, kol ke na ka pi. Ning sola e pu. Ning sola e. Tam a tam, hello na tam. Khat sol ve ta. Kitaosah na man. Kitaosah na man. Kitaosah ding. Jisu min in. Jisu min in. Hallelujah. An solo, nang ko. Nang chu na. Hoilai na ma. Nang ve ve lou pha chu. Na. Nang ju, nang ju ju ngai chu. Theng lou lai ya na. Amen. Chiang ka het lou a sial ma. Chiang ka ja lou lai. Kan kit vo. Ka het lou. Ka chan ni. Isi ke. Chiang le ko. Ka pa len dong. Ma chu ko le. Keiho ahilou chu. Keiho ahilou. Upa ta khel man. Khel ta chu. Khel khel ta. Next, kami solo e po. Thangnem, Bethel Thangnem. Nengbul, Jangnom Nengbul. Next. Kami solo e po. Name of Jesus, touch. Ina lo ji ang. Ha? Ina lo ji ang. Suboi. Suboi. Suboi ji na. Ha? Bang na lo som e. Ado pa thon lo. Sot ta ma boi na he. Boi sot, sot mong mong ta. Sot mong mong ta na. 20 lang chu. 20 lang chu. Houpi thei am houpi lou na. Houpi thei jong chu houpi thei. Kena chance khat kan pi tu. Ki suboi ho. Doi ham, gamchila ham, ko ham na dalha diu chu tuni. Ne na. Na dalha lou va ne, kau mi kan ko lha diu ka hal diu. Mi ta kisuboi ngai lou. Asu ngol gu nung chu. Ma Pathen chai che tu kal na suboi ta lou diu chu. Ne na. Ne na. Ne na. Na suboi non lou diu, na suboi ta lou diu. Na thei? Na thei mo? Na suboi non lou diu, na suboi non lou diu. Jami kisuboi ngai lou. Di she te sa di kan sia. Kita sa. Kilunggel ngaito na suboi a puilon le ho. Tunia Jesu mina dalha din thu kan pe. Ki Pathen sa na thisan kan sel lou. Ngamdamna nan pia nan kile na sa kit na Jesu mina kan ba pe. Ngano. Bolte hai ta, bolte hai ta. Thou ta, ol chan thou ta. Thou jeng ta. Kithou ta, kithou ta, kithou. Ai, hoi jeng thou ta, hoi jeng thou ta. Na mu phan sa hi o, kithou ta, kithou ta, nangma thou, nangma thou, nangma kithou. Thou doh ta, thou doh ta lang. Ding o le, ding o le, ding o le. Ding o, ding o, ding o. Ding o, ding o, ding o. Loi ho lai program ho. Ding ta, ding ta, ding ta. Chulang ang kihei u. Ana kon ho tim bol ta. Na mu cha sa te ta. Na min ipi ham? Ha? Chin Lamlin. Chin Lamlin. Chin Lamlin. Chin Lam. Chin Lamlin. Chin Lam hilou. Chin Lamlin. Chin Lamlin. Na ko la? Phaisat. Phaisat te ma. Gamla am? Gamla lou. Gamla lou e. Ipi na ti ong? Gamla lou. Nang bang ti e? Bang dia boi la? Na bang na e? Na la dia. Na la dia ma. Nang Pathen cha nei cha. Thumna na nei jel ma? Nei jel. Ahoi ve. Na boi non lou dia Pathen cha nei ve. Pai o. Ole, hoi demin pai o, hoi chin. Aboi te banga um lou dia. Hoi demin pai, hoi demin pai. Na hung kit dia. Na hung kit dia. Ne, dei, dei. Dei, dei, hung. Na hung jing ngai, na hung mun cha na hoi, na hung. Jan ba ta. Taona mang ni ho lam kit tan. Taona ngaicha ho ban jan line. Ni. Ni, ni, mi ni solo. Ditha nei te ho, na chon na nei ho, kiven thim lou ding. Kong mo tin, chon le koi mo tin, nei ko. Kan la to na suboi ang pa ka ding na, Jesu min in ka no le. Na ko na ni ko na ni ko na ni ko. Nam ka la sia, Jesu min in ka no le. Amen. Ni. Koi koi chia, koi koi no. Nang koi no, nang no, na. Chu si. Ka ni mal sa. Hoi, na kikal a mang gap chik chik na kihon kit la. Seta, seta pi. Ang sol kina pu. Next. Next. Hung non ta. Amen. Taote lung kimu lou ta chu na. Ami an lhagao hon vana chu. Next news ala. Leivui kisu. Niam kit lo. Chu chu ha chu ha. Pha di chu ha. Ipa cha ding a nom lou chu ni. Pathen le ko lou ni ha. Ui, no, uicha so bong kon he yo. So, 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 so. Timing ki to. Miang chang so ki. Heingeimoi Sahumphai. Heingeimoi Sahumphai. Mangminsang Haika. Mangminsang Haika. Hatnunhoi. Namkhanlen Jopi. Namkhanlen Jopi. Jesu min in ka lo. Hallelujah. Jesu boi ang pale tunia Nazareth Jesu min a da ka din chu kan pi ve. Praise the Lord. Nangma lama kipe ding le, nang kinai pe cheh na dinga, hat sema pan na dinga, na ngai ko na dinga, tahsa le lhagao na sun ma, alam pat na han tia, tahsa damna lhagao damna nan tia, na loupina nan musah ding na, Jesu min in kan. Amen. Khat lang. Kitaosah an na. Mask la. Lai photo ka na. Hung ka ngan tao, pa ne. Taosah di. Satan doi le kau chunga na tong am pal kha neo na je. Jesu min in ka lo e. Chai ta na. Ina themna jing na ibu. Damna na pia. Amen. Nanu te pi ta mai cha ha. Kan phone ti na phone om chin tin lo. An nan ne tan. Ha? An nan ne tan. Ta chu ka ne tho. Ka ne ho nung. La. Dal le ka ta. Dal le skus. Lo chong thon, ong kha le ong khia la. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Isa ko blame lang a hai ni ta. Tin ki lo. Tu ko hai ya na. Ai pe lang ni ki ni tu na. Kam lang a sa de ko lang sa. 10:57. Abonchauvin nikho pha. Nikho pha, phat pha, phat hoi Pathen in eipeuvin, tuni angsunga taokhom thei dingin damna einei uvin. Hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoi la ana sakhom pan ding jeh uvin Pathen henga taona hin nei kate. Kakipah uve Pathen, mi tamtah boina hahsatna le lungdonna tulai a keiho chulai muna hung cheng, na angsunga taokhom ding, nangma vahchoi khom dinga damna neipeh uva damsel a neihin puilut jeh uvin namin kathangvah e. Na vahchoi la kansahna diu ahin, kataokhomna diu kamalam tuni lhungkei nangma deila mang eimangcha uva, nalhagao a neipol diuvin Pakai Jesu mina koma kathum e. Jesun eingailut kidang, ti chu nasa khom. Leiset mihemte. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite vahchoi la. Van gam i lhun ding. Iti kipa thanom um tave. Jesu imu teng ule. Gal to ka sai au le ti. Eiho nau van gam en nom chu. Chenna ding u ahi. Chenna in nom eikolpeh ui. Tonsot a chu talou ding. Van gam i lhun ding u le. Jesu imu teng u le. Gal to la sai au le. Ima pa toh man paisa um. Mano te kipa man chu. Tohgimna i jai te amen. Loupi tah chu imu ding. Van gam i lhun ding u le. Ipat pai ji lou le. Chulai muna dingdoh ho hi thusei cham lam pouvin. Pathen kithopina jal in, lamkai, taonei lamkai hon jong Pathen in mangcha jin, hijeh chun Pathen vahchoi la sah nom jong le phat pan nei tau hitin, tuni in eima mimal cheh kipe thengna le kilhan thengna, kipa thuseina kiu hilouvin apatna taonauva hin, jani nikhon counseling akinei jin, mi tamtah lhagao a pengthahna anei in, Pathen koma kipa thu seiu tin, amaho ding jong taona dalou tin, taopiu te, Pathen henga kitepna, Pathen henga kipehdohna, ajui jou, ajui jam jing theina dingin Pathen henga taopiu te. Evangelist pu jong Pathen amangcha in, ama jal in jong Pathen thangvah uvin, ama chu jal in jong Pathen thangvahna napeh soh kei u tin, Pathen nathangvah u tin. Chule, kipah umtah chu tuni jingkah pung 7 val jep chun hospital a lai in neinu, evangelist nu, amounu, nao nei dingin kache uvin. Pung 9 vel chun anao chu operation ahin, ahin damdoh uvin, pasal ahin, Pathen koma, Pathen thangvahna napeu tin, anu ahina cha hin damsel a hospital a kona ahung potdoh theina dingin Pathen henga chua chang chu taona ana mang u tin, ibonchauvin, taokhum khana, Pastor Paoneo in hin nei intin, anei chai chai le aman aphat ahin lah pai pai ding. Chu hin tin tuni hithei dan cheh in Pathen henga taona ana mang pan taute. Hallelujah, hallelujah, Lalpa. Ka kipana lom lom u e o. Tu hon tiang ahin Lalpa nangma thupeh gol tang mai ahin. Pauchapna meisel te thilou hi ana sunjom tou thei jel a na cha mi jat te nei pui khom jeng ahin. Namin loupi chu pagin la angsungin kipa thu kahung tun ahi. Mabang ahin le Lalpa le sanga tamjo le hat jouse mapan tou chet thei dingin. Na chate chunga hung kalsong nailou te ho jouse chung le kalsong theina. Lunggel ngaitona te nei theina ding le nangin hung umpi ding le la panpina kahung don ahi. Nibang a chun tuni hun hung kalsong khom te ho jouse chunga le la thilhitheina le la loupina la hung suklatna te hi. Lhagao lam le taksa lam a malsomna loupi tang mai te ka don chet theina ding nangin hung umpi ama eipui dingin kipa thugen pumin la panpina te chunga in. Jeho jouse hi ahung in athisan eitan ka Lal Jesu Christa minin kahung don ahi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Lalpa chu loupina chan tahen la. Tuni hin i ngaito le kipa kum kasa mama mai a. Conductor hin agen gol tak mun hi i din kha gai le hai ding lam a kihe sek po. Ajeh chu Pathen Lhagao umna mun hi ading te hin le ahun sot lam hi ana kihe sek po. Angai te hi i kingai them diu poimo kasa. Ajeh chu amun hi i din phat ai le atui khat a um jeh ahi, kimo hai lou kha hi. Ana tuin vang chu kei le hung kisum ing katin. Tong thei lam a bol di hi in. Ka ngaito vang vang mai a. Min an ne dinga hung kou ahile, me tuina mun a i thanom a. Tam deu deu hi akine a. Jeh gol lhagao lam an tuina mun a che dinga mi kikou a ahung nom lou te chu da um kasa ahi. Da um kasa mama mai ahi chu. Jeh hi i ngaito ahile, nang le la hi thei a, kei le ka hi thei a. Jeh hi min an ne ding eikouna mun a i che lou pa hi, ei a dingin gilkelna khat ahi chu. Taksa lam a vang chun i du i ngai kine thei nan tin lhagao lam a kigilkel ding ahi. Mathai bung 5 na hi chang 5 na lam a i sim ahile, lhagao a gilkel te avangpha uva ding ahi ati chu. I gil a kel chun an umna kihol a. Tuhin lhagao lam a gilkel te chun lhagao gilvana ding mun i jot nom lou pa hi i vangsetna thupi pen ahi. Hijeh hin Pathen in eikouna mun hi, hi kalsong chet le i gam u hi i dot u kimu ding ata. Kei chun ka ngah lel mama mai ahi chu. Loi upa khat le ni ten agen u, ahung nai lou te chu, ahung nom lou te chu kou kou tapoi tiu ati. Ahivang kei chun ha kou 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 hi tiu kati chu. Ajeh chu amau ahung lou masang chu Lalpan gam eipe lou ding chu. Tah a ka kouna hi la che suak lou a chun ka tep, ka kitepna ken subuting lou ding kahi ati chu. Hijeh chun gam i doi tah jeh ahi. Kei le ka neo ten vang a vaihom chu ka doi kha la. Insunga cha le nao te khu le i nop nopna kisol nom vel sam chu la. Tunin ka sopi to, Lalpan gam eipe le, tu i lou lou i gal te hi ei thunoi a um ding ahi. Jeh tin Lalpan gam eipe ding pen hi, ngah lel takin ache nai lou te le kiche le. Lalpa thupeh chu kijom le. Lalpan gam loupi tak mai te eipeh ding ahi. La tu sol u khang som teng a chun malsomna ka peh ding ati la chu van gam teng a malsomna chang ding te ahi. Jeh mun chu kiche kim le bang a setna um ding kati. Jesu kei chu ka chena jouse hin kichut khomna jani le jana hin doctor ka va che hile. Doctor a pasal khat damlou umpi khat a um a. Ama hin kei ei la mu mun thim chu hi ding dan ahi tak mun a. Kei hi mel chik nop ten dan kahi chu. Ahung nai phei a. Oja pu ei ti kei. Bang ati oi pu lei ti kei oja kahi poi. Lekha thim lou kahi kati. Thim tak a ka gen jeng i sum a. Kei oja kahi poi. Kati. Bang la hi em ei ti. Kei chu Pathen nasem. Pastor chu kahi, kati. Pastor ho jong oja kiti thei, oi pu kiti thei e. Ahile la nop dan dan ei kon bang hem la gen nom chu gen in kati. Jeh tak mun a la min, la lim ka mu viu se e. Ka lim be bai pui ka tak chi kahi kei. Ka lim lei la mu pa chu ka dik lou ding hi na, kei ka chi kahi. Le ama hin. Ka seinom chu ka pat lou lai chu. Serious na hi tang o. A serious sa kei chi kei. Serious lou leng kei ta hi chi lou kei. Ka pong tak mun, Pathen kouna mun a, Christa Pathen chate che nom lou mi chu ka pong na je kei chu. Amau che tha kei la che che jeng ka ti. Amen. Ka gen a le ama chu, ala che nom lou mi khat ala hi. As, hoi tak a ka hung gen phat a ama hin. Pastor pa, la gen chu adik tak tak a na mai ti. Nang le phone a ka mui le ti chu la. Pathen thagau thuphon ho le Pathen kitepna te ho jouse phone a le ka mui, vansolchah te le ka mui ti. Nang a taksang lou pan la mu thei le chen. Double a la mu ding ahi ka. Tuni hung pang de o. La ni chu a che ding a. Kigen ahi ta chu. Ahung lou vang chu ka he poi mo. Amin le ka dong chom ye poi. Jeh chu ken amau kiang a ka gen chu. Hiti ei dong te kiang a hin. Ka la gen sek gol a kei chu. Bel chan neo kiso vak ahi jeng ahi. Neo khat ahi lou lam thim a ei gen chu. Ti hin kai. Ken a phat dan ka het jeng a hem hem a gen thei lou kai. Kei a mong mong a ka bial lam ten le ei he ding ahi. Thu hi a hem hem a gen thei lou kai chu. Adik chu jang por ka gen jeng. Hia chu min ei muda sau sau jeng. Kei khovel mi hi min ei muda di ka lau poi. Pathen in ei muda kha ding ka lau. Hia chu hi, i Pathen chu a thupeh jom pha di tiu. Insunga chate hin pa thupeh a jop lou ahile. Vang pha lou ahi. Christian mi khat hi chun i Pathen i hou, i jotna ding, i tunna ding mun sempa thupeh chu i jop phot ngai. Hepi hitin Pathen thupeh hi jom i tiu. Ti hi ka gen nom ahi. Hia hin, nitah mun i hung din le i gen ding chu kipi pha jeng ahi. Ahi, kei le chom thei pen ang kisingsa ka ta. Bible mun khat sim kei e. Johan bung 14 chang 15 na. Johan bung 14 chang 15 na. Keima nei ngailut uleh ka thupeh ho nanit ding u ahi. Keima Pa henga taoving ting, chule aman nangho umpi jing ding, lhamonsah achomdang khat napeh ding u ahi. Hichu lhagao dihtah ahi. Vannoiyin hiche chu asang thei pon. Ijeh inem itile ama chu mu jong amu pouvin, he jong ahe pouve. Nanghon vang nahe uvin, ajeh chu ama nangho sunga cheng a ahin, um jong hung um ding ahi. Bible thengtho sim te Lalpan nang din eima sompeh tahen la. I ngaito hile, ahung nailou te chu kigel le, apiangthak pou kiti le chu, anei chak pi them kha bang mai ji. Ahinla, Pathen asunga cheng hile, je tak mun a ding lou ding. Pathen asunga cheng tak tak hile, Pathen kouna chu che ding. Tuin mi mol pen i kikoi vanga, kei je tak mun che hi, nop kasak dan hi. Denomination thu kigel lou. Mo. Mission thu mong mong kigel lou, mission ten che lou ding a mi kham khu. Mission ho hi lou jeng, Pathen ho hi chun je Pathen kouna che hi chu. Pathen in je tak mun ei kou ahi chu je tak mun ahi. Ama i hepi a chun ama kouna mun a che ngai. I ngai tak in ei kouna hi ka ut poi kiti kha lou pi. Kiche, kiche, kiche nga kha. Kei vang vang khu. Ka utna vang la khat koma nei thou thei lou. Khatvei kha le, alet alian khat in rail ticket kikat lou, seat kichu tho. Haflong a kipat chun Dimapur lam jon ding ka che le. Kol a sang a sang khat khun lut sah lou ei gu chu la. Kei le ka kol pau het cha ka tho doh ga. Ei lut sah diak tha lou. Abana dang um lou. Kisingsa a kal noi lut de. Ka lut a kal noi ka lut le. Ama pa kon a kal noi ka lut. Khuti jak dai. Leisim mo ka kal noi la lut hi. La kal noi a lut theina ding a nang la sang a chu la. Sang da le chun. Kei la kal noi lut lou. La pang a chi ding ka hi. Ka ti le ka kinel ta va. Den den ngai lou ka su ka ta. Ka khet ding a ka. Ka tou e da ka khet ding la ma le. Ana thi hung po da. Ka loipa, ka pastor sanpi ka sep khompi, ka loipa um in na li. A thi lum leng, mi gam a mi la bok che. Mi gam, mi gam lou, um lou, i thi na jouse ei gam ahi. Jerial hi, a pa khang a aman a chok hi lou ahi. Em le, i lut theina le, bahar a kipe ding ahi. Je lut theina ding a, i chon utna chu kuman ei dal thei lou ding. A kal noi, a kal lut chu aman bang a jak dan a. Kati kei chu ka u na kuma nei da thei. Ti kei chu. Ahivang chu. Vaikhonunga akol pa ka lau mo. Rel sunga man loi hao ahi jeh ahin. Aloi teng kai khomin. Rel tai lai tak a khun. Eiman hen lang hung vo leu. Ka loipa la ei kithopi mong mong lou ding ahi jeh. Ka loipa kiang nang asung lama kichu in lang. Kei chu dan ka thilbol khu hung lem lou ahi ta jeh a chun. Jeh hin pot in katin. Jeh step a kal thong katin, achung sanga chung tang ka kati. Ka pen na kipat a rel achung sanga ka chuan masak ni pen. Ahinla ka tutna mun tung tho kai. Bang jeh in, tuni le jeh tak mun a kidal, kidal le hinle, Lalpa thutepna mun i tun theina ding i che tete. Amen. Jeh tak mun che lou a Lalpa thupeh jom lou, chu Lalpa thutepna dang tung lou. Amen. Jeh chun tak mun che ding hi, akikhak te le kikhak da ta hen lang. Ei gen jeh kang kihong ding vang chu hilou mai thei ding ahi. Ken ka la gen masat bul ahin. Keu mission hi vang chu. Kikhak ma lak lak a, jeh tak a ache tal thei pen kichu ding a. Keu mission order ka su. La mission jeh ka che lou ding lai le. Keu kiang a hung lut le chun. Che che ding lai. Jeh, thing tak a ka gen ahi. Pathen mite chun, Pathen hung sunga lut ding chu bang ti kikhak thei ding. Ache tam thei ding pen, alut tam thei ding pen. Jeh chu tu chung i gal do hi. Gal ka tu khak lak lak a tu chung gal do khel a gal do nopna ka he kha pu. Jeh tak a mitlhi luang a pao chak chu gal thupi pen, gal do thupi pen. Jeh khel a gal do nopna ka he. Jeh ding le kikhak khak na lai hi le. Chapa. Aban bang i gen ding u. Ni khat chu ka ji toh ka kichu khom u. Ka houlim chu ka jin a ngainom behseh pon. Ken ka gen jeng ahi chu. Ahilou le, ya pauchapna mun a che kit a, item dang, dang khat pokdoh ding khat hitan a, kati. Nang bang la va pokdoh got ding ahi em? Tu firing a, firing na a, mopohna nei lamkai te, lungthim in Pathen in hung hei a. Tu jeh tak mun a che ding khak jouse chu jeh front line a atak na ding. Jeh lunggel nei na hung nei lang hung thong nei. Jeh bol in kipauchap le bang ati de o. Ati. Ka ji hin. Jeh pauchapna vang donhu dingin ka taksang poi. Keini nupa decision la khat le hung ken khat le ka pokdoh got le. Ahinla i ji na ting le ei support lou chu kipauchap le le mo. Hung lem lou mai thei le chu. Ka pokdoh ngam lou. Hilou le kei chu akhak te hi front line a ding le. Lau tak tak in hung lau le. Mihem chu i lau le Pathen kibe le. A lau nai pouva Pathen be lou. Lau leu hin bang ding jeh tak mun che chu koi a kikhak ding chu. Lau bep hilou in hung thi leu. Jeh koi le, jeh tak mun hi. Koima ache nom lou um lou. Jeh chun amun hi thet poi hitiu, ami dem poi hitiu, amun dem poi hitiu. Lalpa kouna mun hi che hitiu. Naaman chu aphat ahi, adam nom ten ten a. Jolnei kiang a jot ahi chu. Jolnei hin kibu putupi lou ahi chu. Mipha pa chu ka kiang hung tung kit hen lang, che hen lang, Jordan lui sagi vei kideh e ti chu. Naaman chu, tu ei u pastor te gol a kiliansah mi khat ahi chu. Ka pastor chanpi a kiliansah atam atam ahi. Pathen sang a amau alian jo kikoi pastor ka chanpi tam ahi. Jeh gol a chun Naaman chu lungnai ta chu. Jeh Pathen mipa chun ka chunga kipat, ka lu kipat chun ei ju din ei pauchap peh le ka dam din ti bon kitaksang beh nailou. Them le, them lou, jeh Jordan lui a sagi vei kideh ding ei ti chu. Samaria khopi chu athiu toh lei ka hel ding ati. Naaman kampau ahi chu. Jeh Jordan lui nen det duga ka kisil a ka dam ding ahile. Ka gam a Pharpar lui te, Abana lui te, jeh bang theng tah tah te a ka kisil a bon kidam lou chu. Jeh Jordan lui nen a chu bang ti kei dam ding ka hi em ati chu. Agen chu adik ahi. Mo. Jordan lui vang chun lui dang sang a theng jo lui hilou e. Ahinla jolnei thupeh chu Jordan lui sagi vei kideh e ti chu. Naaman ut lou e. Ahinla anungjui a sepai anaopang thei, he pu, la gen chu bol mo hi poi, kideh pho ding. Sagi vei la kideh a la damlou ahile, la gen gol in, Samaria khopi chu lu hitin, la gen gol gol in bol ta hi, kijou nan. Ahin, athupeh chu bol phot in ti. Thupeh jop hi. Lalpa hepi le, ama thupeh chu jop ngai. Amen. Tui Lalpa mi kisa, Lalpa thu ki-oi lou chu, Pathen i chunga lung-oi lou ding ahi. Kei chunga le lung-oi lou ding ahi. Hijeh a chun hiche tak mun che ding hi vang chun kiha kha tapoi tiu. Ajeh chu hiche tak mun mission kigenna ahipoi. Chi le nam kigenna mun hilou ahi. Pathen mite jouse um theina ding mun le dinkhomna ding mun a Lalpan akou ahi jeh ahi. Hiche mun hi ache ding ahi ta. Hijeh ahi. Naaman chu ahung kideh ta. Sagi vei hung kideh chu, pakhup tongin, revival pakhup tongin agen chu, ava mu bang in. Naaman chu ahin kideh chu, ahin kideh chu, gup vei lhinga jong damlou lai he, u le nao. Cha le nao te ho gel te mu vo, asagi vei lhinna ahin dingdoh ti chu nom talou e, um den e, tou den e, ati. Ama hi Jordan lui pang a va ding hile ti le. Ahinla, adu tui dan dan te ko la ke le. Sagi vei lhinna. Ahung te, i ngoi, ngoi. Naaman ahin dingdoh chu, atahsa chung jouse chu, naosen sanga naosen loi, apha ta. I ju le nal zet jeng. Ahin aman ava them kha poi. Va them kha lou ahi chu. Tulai a u gingtu mite hi ei le ei kithem kitam ahi. Achangin alom tele Kangvai a kagang. Kagang Daniel chu ama le ama kithem ahi. Kei kot len le Kangvai kikal a sakhi kang khat um ahi ti chu. Sakhi kang le lam kha ve. Um le um lou di chu. Ahivang ama le ama kithem ahi. Akithem, akithem a. Je sakhi kang um chu amu masa pen pen thi ahi ti. Hi ama le ama agen gen phat a, aju hi vang chu hi tho, ama le ama kithem a. Kangvai kipat kot len jon na ngam lou. Je sakhi kang chu ala um hen nang kimu masa le kithi de hi. Tulai pastor tamtah te le je tak mun a che pe ni. Neo nai kikoi a eima le eima ila kithep kha je ka hi bu ye. Naaman chu le Jordan lui a kideh ding chu neo gol a kigel vang chu akisuk neo phat a dam ahi. Amen. Kisuk neo na ding mun a Lalpan je mun a hin kinem khek ding ahi ko. Amen. Jesun amun hi dem kin. Ani hi dem kin. Ken je tak mun hi bial ka puk lai mong le ka bial lama. Pastor chet chet hi le le ei sukdam thei lou na na um ahi. No. Pau chu ka pau chap thei. Ahinla je ho tiang jou jai a ken sukdam thei na. Ka chunga Lalpan kon lou mai. Numei khat ahung dam tapon. Je gol a hin a um a. Cheuvin lang, je tak mun a va pui un. Je tak mun a tuna a pau chom le dam ding ahi kati. Ka bial ni ahi, ka belam. I belam khat chu athi sang a dang chu kidoi jo ahi. Le pasal khat in. Je tak mun a che ding a. La mi la sol chu bang lunggel nei la hem ti. Lunggel ka nei a ka sol nei. Nang ka hung sol lou nang le thip hi. Ken nang hung dong lou ka hi. Ajeh chu ka belam chu athi sang a ken ahin ding ka be. Amen. Hallelujah. Ken amun dem lou ka hi. Adam phot ahile. Ei a mi kit tho. Adam a. Kimangcha thei kit in. Je jong nu in tu Tangval Robert hi, ma. Tangval Robert hi ahung dam mo kit a. Ken apa ka houpi. Ahi poi. Je tak mun a cheuvin. Je tak mun a pui ding ahi. Amau hiti ho hi ei hatna na kijou jou poi. Talent hi Lalpan jat chom chom in mi ape khen. Amau chu je ho gol natna te sukdamna ding Lalpan achunga talent ape khen. Kei talent eipe chu Lalpan je ho eipe kha poi. Bial fan ho poi Lalpan kei eipe khen. Je tak mun a pui ding ahi kati. Le khatvei ka genna chu apa akingaito vang vang mai a. Ajingkal a hin apa kin gen hit kai chu. Devotion ka chiu, devotion kicha, ka chat che jou, biakin mai kipat ka hung gen suh. A in tiang ka jui suh kai chu. Ei pui je gol ding le, nang gari neo mai nei le hi ji go hin. Amun chu hung gen ing katin, Tuibong tung leu chun, dong leu chun min het chet ding ahi. Hijeh chun la gari neo chu ken bial fang na mang katin. Kei car chu ama poh nan mang ta. Hijeh chun kei bial phang son son ding kahi jeh chun ken hung jui thei lou ding kahi. Hijeh chun le ta na. Pui tauvin tin gari hung toh doh in Robert hi kahung pohsah ahi chu. Le bial kava phan na lam a mi khat le nin ei gense kit u. Jeh ei gense te vang chun kei mi tapoi. Kei mi tapoi ti le hin. Mission lam a gen ding kei mission hilou. Ahile pastor khat chu bang ati, jeh ho hi la mi te la sol sol le mai. Ka sol hi adam lou a hung kile um le vang chu lei gense thei. Ka sol te hi adam lou a hung kile um lou, adam lou a hung kile. Jeh mu le chu kei sol te hi ka sol jeng ding. Tu le aban dam lou um le ka sol jeng ding. Ti hi ka la gen. Ken amun hi ka thet poi. Pathen umna mun hi i thet ahile Pathen ei thet ding. Amen. Jesu Pathen thupeh kijom in Lalpan le gol teng a. Ama hi le hung pui ahin, tu teng ahin. Ama jeh tah mun a Lalpa matchahna. Mi thupi tah pen in hung pang thei. Robert chanchin ka gen nom vang chu hipoi mo. A chanchin hi khatvei hoi takin mipi lak hilou in. Tah a umte kiang ahin Robert chanchin hi khatvei hoi tah a ka houlim nom ahi. Mipi kiang vang chun jeh jou jai ka gen nom poi. Adih cheh gen le. Pathen lhagao in jeh gol a matchah ding hi ahung kilah na sot a sot ahitai. Ahile jeh ho jouse dan khat toh le min tah a aumpi te hi dong lou. Aman jeh a thugil chet hi gen doh lou ding ahi jeh u. Agen doh theina ding khat le vang chu. Jeh tah a hin che a. Mo amau insung kikhopna khat hoi tah a houlim ding kati. Ahile ka sopi to. Tu hun teng ahin nang le kei, ami jeh pathum cheng vang chun ei dem na ding aum poi. Ahinla i dem theina ding la um poi kati chu. Khatvei tah evangelist nu a houlimpi khu la ngai kha ve. Kei jani chu kati mul tho ahi chu. Ka pauchap tom ni pen in ni khat a 30 vei ka pauchap ti chu la. Hat ka kisah vang a nga vei. Ka chu kei ni khat a nga vei. Ka chu le hat ka kisah da. Ka chate kiang ka gen chu. Pauchap thei lem lou kati chu la. A pauchap tom ni pen a 30 vei pauchap nu chu Pathen apol lou le kon pol ding. Tunin Pathen in jam ei ko ahi. Ache nom nailou te ache theina dingin pauchapna nei hiti. Kei chu i che kim masang che gam kim lou ding ahi jeh chu. Che kim teitei ding, ache masa te la thi tang le le khop poi. Mo. Ache nailou jouse kim le Lalpan gam ei pe ding. Jeh chun jeh ahung nailou te jouse Lalpan akou te ho hi. I che kim theina ding pauchapna hei tinu. Jeh vang chun Moreh lama. Moreh gam hile, hoi, tah a humbit ahi theina ding, ataksang hung tam theina ding, i pauchapna hei ti. Mun chom chom a front line a um te jouse le, Kangpokpi lam ahin, Saikul lam ahin, Gangpijang lam ahin, mun chom chom a um te ho jouse, Lalpa panpina te aum jing thei, eu le jeh tah mun a, lhagao pauchapna meisel hi, thilou hile jeh lhagao mei chu, akong jing jing thei ding, i pauchapna hei hitiu. Kahung gen chang i hesoh ding mo, pauchapna i het ding ahi. Ijeh i hesoh le, umna mun cheh le doi bang te toh pauchapna mang hitin, achaina ken hung mang kit in kei hung chaina. Ana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gari jong lim lah khom khom. Nangma panpina jal ahi. Jeh nangin lei panpina hethem thei nailou te jouse lunggel ngaito nai. Hethem theina te nangin hung changsah in lang. Nangma taksang thei nailou te na taksang theina ahung nei u. Nangma thupeh te jom nom lou te le jom nopna kahung nei theina ding nangin hung umpi ama hung pui ding na panpina kahung don ahi. Na loupina le na thilhitheina le na malsomna bangkim jouse te sunga nangin mal hung som a. Hiche mun a hi pauchapna nangman la thupeh hi. Pauchapna meite hi thilou hi la pauchap tou jing thei dingin nangin la chate jouse ma hung pui in lang gam tum te nangin hung pe dingin la panpina le la lungsetna le la malsomna te chunga in Jehovah jouse hi ahung i le thisan eitan ka Lal Jesu Christa minin kahung don ahi. Amen. Ka kipah e. Gollhang ho khat chun chair lang hin ni tabang in chai pi lou kipah mente. Gollhang Gigin in Pathen vahchoi la ahin sah ding ahin, ama kigot jing lai in. Tunin Pathen in tunia eiho bou ikou uva, ilung ana gel lou, ilung min uvin, inam pumpi hom in ngailutna nei in veu te, eiho pha taona inei khom diu ahin. Gollhang Gigin hung o, Pathen vahchoi la. Gollhang Gigin GMFDI member ahin. Aman Pathen vahchoi la ahin sahpi kit diu ahin. Gollhang Gigin i kipapi u vetsah in khat, bon in khat i ga beng u te. Lei hinkho kajin lai hin, sena nei mo jao ji e. Christa jao lou hinkho hi ahahsa lam a. Israel diu ahung nai tai, Eden van kon ti hong e, mi hung hung va tan te, sot lou ding o sot lou ding. Kham ho le teng mai ho, ka na tu ka tu ho hi, na lungkham ka nau jouse. Tu nu te oi lal koma. Pakai thu ahung tung e, ka mite damna ding, leiset genthei ding. Israel diu ahung nai tai, Eden van kon ti hong e. le leng mai ho. Pa na tu khai tu ho hi na lungkham a jouse. Thu lou te oi lal ko. Israel ding ahung nai tai, ding van koi hung ve, loupi hung lhung vatante, sol lou ding o sol talou. Ka nga lal na gam hoi chu, lungkham ka nau ka lou ding, sot kipa ka len ding o na gam hoi. Israel ding ahung nai tai, ding van koi hung ve, loupi hung lhung vatante, sol lou ding o sol talou. Gollhang gigin, Pathen ong ngaitah apeh in, Pathen vahchoi le ngaitah isah peh uvin. Ama ikipa peh u, Pathen in khat khat vei ga veng kit ute. Amen. Bible chang khat in sim kate. Vetan, lampi dunga nangma vengtup ding le keiman kagonpeh na mun geiya nangma napuilhung peh dingin, keiman namasanga vantil khat kasolpeh e. Vantil khu khohsah inlang, athusei ngaiphan, ama douna imacha bol dan, ajeh chu aman nangho suhkhel angaidam ding ahi. Ijeh inem itile ama sunga khu keima min cheng jingjing ahije. Pathen athu isimdoh nau ichan cheh uva din phatthei boh intin. Tunin, ajouvin kahin sei tai, Kuki nam mite hi ipi dinga Pathen in hibang lomlom a hi ngailut u ham? Tunin ahung khom ho jouse, ana kigel u hite. Kei jong kei hinkho gel ing kating, nangho jong nangma nangma hinkho kigel uve. Tunia hi Pathen o ja ding le Pathen ahoupina kamchang ja dinga hi nakinem hinam na? Khatcha kinem lou chu. Kei kahina le kachonna banga ikilethuh le tunia chilai kadin talou ding chu. Nang chu ti veve nai ve. Koima phacham kim in pouve. Ipi dinga chu Kuki nam mite chu ama deilou laiya hinkho iman lai pat nauva hi ihung vil u hidem? Kani lei bol lou, haosa ho, agam lam pan aneh uva, anop tah a haosa ho houpina chu, hiche gama itu, hiche kani a imu sum ho chu eiho hin phattheibohna dan, Pathen a kon Pathen phattheibohna dan uva ilah uva, building kisa ho chu Pathen phattheibohna igel u, chuchu Pathen in kakit e ati chu. Hichea kona sum imu ho chu ama hichea mi lhut kit u le, Pathen lhacha ho in adet khan kit pouve ti chu. Eijong kipang hin kihe chu. Hiche tenant pi chu ipi a kon ham kihe. Ikhosunga ikoi chun itobang abol ham kihe. Hiche bang banga chu khosung khat a, kei kho kihilou, ikho jouse uva lamkai ho chun ahet tete ding ahi. Hiche jousen anpi chu ikipah u chu na. Sum tamtah tah building sahna ding ham, ahilou le soma khat ham tamtah tah in pe uva le, kipapi chu. Pathen lhacha ho beh chun hiche chu apha poi, adih poi, ana ti di dan ahi. Koima kham ngam am deh pouvin. Bol lou aphai ti chu, bol lou ding ti chu, aseidoh vang uva chu, chulai kona sum hung lut pa chu khah thei lou chu. Ajeh chu, office hung lhunga, office a lhung phat le cha chu, alo neh kit nung chu. Na. Chukit le nam lamkai ho jong. Nangma in chenna ding vang, na phachom nauve. Gam nam ngailu khat cha nam pouve ti chu, asosa lou hi chu. Pathen lhacha ho asosa, nam lamkai ho asosa, haosa ho asosa. Abonchan kei ahina uva ho hi. Amaho chu lamkai jeh a chu ahina uva sosa lou hi. Ahivanga mipi ho jouse chu atong le abol le Pathen deilou a hinkho mang chu eiho jouse ihi kit uve. Tunin i lamkai ho chu ahin suh diu va, amaho chun abol khel le, atoh khel le, achon khel pau chu ahin hetdoh phat u le, adeh a chu haosa hon ahin hetdoh deh phat u le chun, akhosung a eiho jouse chu in control phat u le, alei ho chu ibol talou diu hi chu na. Hiche jal a chu i lamkai ho jouse le eiho haosa ho chu, chukit le hou lhacha le tong ho chu akou ahi Pathen. Akou nauva hin i nam lamkai ho, thingnoi lamkai ho hin adih e tia kisan u chu. Kap uva, ngaidam athum uva, Pathen kom panpina athum uva. Tuni chan geiya ajui u chu. Hijeh chun Pathen in tunia avantil in solpeh u. Galmun a ding i nam lamkai ho, i nam sepai ho chu vantil in solpeh u chu. Amaho jong tunin adem ho le, atahsan lou ho le, ama bel thei lou ho bang hile, tunia hi eiho jouse ithi gam diu ahitai. Tunin Pathen in eingailut dan dan u chu Pathen deilou lama hinkho mang ngan chang u chu. Lamkai jong, mipi jong abonchan kei iman u chu. Hiche iman lai tah uva chu Pathen in eihung vil u ahin, eihung houpi u ahin. Hiche lai chu kasei hi. Suhmangthai a tha chimit thei nam kihi hi. Hijongle ipi dinga chu Pathen in eihoi uva, avantil ahin sol a, akamchang tah a eihung houpi u ham? Adang ima jeh ahipoi, i lhagao u ahi jeh ahi tunin. Nang lhagao jong ahi in, kei lhagao jong ahi in. Amimo penpen lhagao jong ahi in, aching penpen lhagao jong ahi in ahi. Tunin i nam sung uva lhagao mangthai tamtah um e. Nilhah khat a sei tah chu la, vantil gilou hon. Tua athi ho, i nampi uva dinga thi ho hi 27 hi keiho koma hung lhung e ti chu. Lhagao 27 keiho koma hung lhung e. Alhom jah jah kati chu. Lhom jah jah hi. Atamjo Pakai angsunga lhun jing Pathen thangvah ute. Tunin ihung vil nau, Pathen in eihung houpi nau hi ibonchauva itahsan uva, pengthah lou a pengthahna nei uva Pathen ibel diu pa hi Pathen adei jeh a tunia hi eiho nam eihung vil u hi. Nam lah jong nam chavai pen eiho hi idammo ham, hahsatna ham, lungdon ham ito ni niu le Pathen bel te, Pathen koma tao te hiu chu. Kei chunga mi a kasei hi. Ahivang nangho jouse chunga um soh kei te. Ing dammo le Pathen koma surrender kibol ja ja ve ta. Nei damsah le tu ka kai ti talou, ka ne talou, ka bol talou kitin tin. Idam phat le angai ngai kihi chu. Tunin Pathen in i lhagao angailut jeh ahi. I nam u tunia hi ihung vil uva, ihung houpi uva hi. Tunin dam dan dan chu Pathen in i nam gollhang ho chu akipehlut uva, surrender akibol uva, Pathen ama Atahsan uva, ihung vil nau, abon, a-o chang chu ahet nau chu, Pathen a kon mama te het thei tau chu. Ahet thei phat uva chu Pathen in amaho chu anan se ta chu la. Ka lhacha ho nei koupeh uvin. Haosa ho nei koupeh uvin. Pathen lhacha ho akoupeh in, akou uvin ahile, Chinkholam in haosa ho, thingnoimi ho mangcha in, pastor ho chu tha dingin akou se tia hi, adat lou lam tah a ithethang u chu. WhatsApp ho a. Tamtah in ahilou YouTube la dunga video bou isem uvin. Hiti chun ilha le. Hiche lam mite chu hiu chu ipi ti diu ta. Tuni. Evangelist nun la a-o a asei kha poi, inam gollhang ho chu Ka lhacha, Pathen lhacha, nei koupeh uvin ati lou pi. Pathen lhagao chun, nam lamkai ho koma chun kouvin. Ken, ka vantil ka solpeh a, duty pu ho, ka umpi hin. Tunia nahon, ka lhacha nakou diu. Ahung phat natoh diu ka seipeh ding ti chu. Nam lamkai hon Pathen tahsan hi hen lang hile, tunia hi. Athi tam di dan dan. Nikhat na hung ho. Loi le pai ho, akisukhom mi li ho chu. Luchanga bom chua, aha selha bom changin aha selha a, alei am ke a, thi lou chu la. Chu Pathen aven ahilou le, koi in aven hite. Akom tah uva chu hi. Mei bom chang tamtah akipohna lou tunia hung u chu. Pathen in hiche dinga chu ahinkho ana hoi hi. Amun chu lai hung vin vin hilou kipa thu hung seiyuvin, nikhat in loipa khat, Jangminthang, Pa Jangminthang in jong lai kipa thu sei. Isopiu Thenthang TC Network a, muntina, Frontline ho ground report bolpa jong imasang uva hung ta chu la. Pathen, chulai muna Pathen thuphon. Ka tahsan jeh a tunia Pathen iven e. Mi jan am khat um kai uvin, aum la kei bou. Ahing asohcha kahe ti chu la. Ka puma sei ta chu la. Hichu chu Pathen ven ngai lou, koi ven dam kati chu. Ni akisukha loi. Kisukha nia chu kei um kai chu. Pholjang muna, Gothol muna. Bom gin chu la, bom gin chu la ji jam lou. Meithal la, kinga mong mong lou. Achucha thi kium behseh lou chu. Athi chu khat ham khat ame. Akisukha jam khat ame. Hichu Pathen ven ahilou le koi ven hidam ham na. Hitabang tah chu mitmu chang tah hi Pathen in iumpiu, ivilou, ikithopiu vin ahivangin, idam teitei uvin, ahahsa lheh jeng. Tuni, Pathen chun ilhagao angailut jeh a tuni khongai ahi kati chu. Pathen thangvah utin, Pathen koma kipa thu sei u. Eiho sese ding, lai muna tahsan ho sese dinga hung kai poi. Nanam pumpi uva dinga hung kai ati. Tunin, inam pumpi uva dinga hung kai jin, eiho sese dinga hung kai lou jin. Tunin Pathen thangvah ute. Eiho sese dinga hung hile, eiho bou kivangphat di chu. Tunia hi inam pumpi uva dinga hung kai jin, Pathen na thangvah ute, Pathen koma kipa thu sei ute. Tunin, atahsan theilou lai, adia, alhacha ho, Pathen lhacha ho. Pastor, Reverend, Evangelist nei ho uva dingin taopi ute. Amahon atahsan le, Pathen thu hi machal di chu. Pathen thu hi machal di. Ajeh chu, Pathen thu het hi ilhasam uvin. Kei kahin nangho ibonchauva ilhasam soh kei. Pengthahna chu ipi ham ti jong hechen lou tamtah akium in, inam sung uva hin. Pathen hina jong ihechen pouvin, ahile tuni hin. Pathen lhacha hon apom lou le iti kipom nam ti pa hi mipi ho jouse lunggel ahitai. Tuin Pathen lhacha hon atahsan a le, nilhah khat a vantil gilou asei chu la. Amahon atahsan le keiho lenggam bei ding tai ti chu. Pathen lhacha tahsan na dingin taopi ute. Ipi dinga Pathen in alhagao ahin sol a, Pentecost ni ahin sol a, lhagao chun tuni chan gei eipe uvin. Rapture nikho le lahto a, mithengte toh lahto a um tha ding tai. Hiche sunga chu alhagao chun ihoupi uva le, ipi dinga itahsan thei lou ham? Tunin, Pathen la cho tao pu. Amahon ahin tahsan phat phat u le, amahon, chulai muna Pathen ivil nau hi, atah hi, adih Pathen mong mong ahi ti ahin tahsan phat u le, inam pumpi mi jouse gui ti diu ta chu. Hiche phat le amaho jouse jong Pathen in akhohsah pen in lhagao mangthai ho huhhingna dinga chu camp mun tin ahin bol u le, mi tamtah in ibonchauva pengthahna anei uva, hinna anei phat u le Pathen in tahsa peh ding itiu, gam jong ipeh diu. Vana jong tonsot a ama angsunga um diu ahi. Hiche chu adei ahi Pathen in, tunia. Pathen la cho ding, nasatah in taopeh ute. Laimun thilsoh, Pathen ivil nau, o, hi atahsan theina diu taopeh ute. Pengthah lou lai ho jong, Pathen in ahinkho hoiya, pengthahna nei thei teitei na dingin, inam pumpi uva dingin, taona mang utin. Achaina kin hin sem kate, bonchan taona ahin mang khom ute. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. kakipah uve Pathen. Kapu kapa teu kitahna jal a nangma in gam neina peh u. O, nangma in nana opkhum tuni in nang deilou lama kaman phat uvin nangma in nangailut kouna in gal, keihon gal katiu hi neikou tauve. Tuni in keihon gal katiu jong hi gal ahipoi, keima ngailut kouna ahi natin neisei peh kichen tah in kahe. Hijeh chun Pathen nangman navantil nansol in kagam jouseu neingah peh uvin. Tuni chan gei lungmong sel in kaum uvin. Kakipah behseh uvin, namin loupi sangtah in kathangvah in ahi. Nangman neikou nau chu kalung kakhel uva, Pakai pengthah lou pengthahna kanei uva, leiset a phatthei kachan uva, angsung kabonchauva kahung lhun diu deina a nangman neihin kou u ahi. Chujeh in kakipah uvin, namin loupi sangtah in kathangvah e. Ahethem lou lai nalhacha ho le, chukit le mipi ho, ahethem lou ho jouse dinga kataonau, lhagao mangthai ho dinga kataonau lungsetna neisanpeh diuvin, Nazareth Jesu Christa namin thengpen a nakoma katao khom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la khat ana sa khom u tin. O loupi pen ana sa khom u tin. Mipi dingin ana sa khom u tin. Aban le phat in tol kit diu hin tun. Bonchan ding u tin, Pathen vahchoi la ana sa khom kit u te. Pakai phatna ana samkhom kit ute. Pakai phat. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Kipa min jouva kaseina, kasei ding lal khat amen, hin jop in kating. Pathen Lhagao vin, inam lamkai ho, Pathen lhacha ho, hou natong ho kou dingin thupi ana ngansi. Amahon jong kouvin, adeh in Pu PS chun, a in muna hi cha aum a, eiho customer seh dia suit lai selpi hena, cha donsah a, ahoupi a, hung uvin chiu tin jing le, Pathen a kon ahi hilou. Hung uvin la hung pachen uvin. Hung ngai uvin, kangai u tin tao khom u te ta. Akom uva tao ahi bouvin. Tuin WhatsApp la, YouTube la dunga, hou lhacha kisukicha, namphu a, ka in a kageh ngam poi ti pou jong aumin. Hichu hi naisai lou hi, asei khang ma le, tunin live a ding ho hin, tuna hung khom hon, ina hethem lou le, eihon jong ina hilchet diu. Koiman namphu in, tha dingin koiman mi ageh in akou poi ti jong hi ihet diu. Ahung nom lou ho mong mong chu lungset behseh uva, a in a kache uva, agadi a anpui uva, chulai mun a hi Pathen a kon ham, Satan ham, angaisah uva uvin, ajauvin, Pathen a kon, Satan a kon ahi, ati pouve, ahung a jouse. Tuni hiche chu ihet them diuva, chomcha kahin sei kit ahin, tuin taona lamkai dingin Oipi Nenem, kapi Nenem ama, Pathen kithopina changtum a phat mang ding ama phat kahin pe e. Hallelujah. Amen. Pathen in phat pha eipeuvin, tuni jong Friday ni hung hitan, tuni chan gei itaonau kahet khel uva le lhani hung val dei tan itao kal u hi, chuchan gei a tuni chan a pontho ta a mel absent lou beh a kamu jong aumin. Chuho jouse hi Pathen in eingailut nau, eima ikingaitom nau khat ahi jal in jong Pathen kathangvah kit e. Tuni hin taona item dinga kadei khat chu kalung, dammo ho dinga itaonau hi Pathen in asangin, jani in tujan a chun defense pa te in a kaga khulai leng hon in kaneipu toh jan a chu report ho hi taona langa kimanpi dan ho jong hi hoitah in nampi in, nam mipi in defense pau dinga itaonau hi report jong kaga pe hon in, amaho a kona report jong akija in, adammo na hi akeng jong khu hiti chacha hitai tiu hi na. Atahsa akhut ho amai hi keh lou, akeng lang khu a keh dan in, alang achop khu sejou ahitai. Doctor tama dinga chu athi teitei ding hita chu. Hitabang chu cancer chu nat chu ahung kiti teng le, amaho lang se agan dan chu cancer tidang nat sanga hi, hiche nat khu niseh a hita pungkal a cha la he tiu chu. Apu lut niu ni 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 thum sunga hi doctor hon jong AIIMS a ho in jong, apu lut niu AIIMS a umlou hi. AIIMS a dinga aman aumna khu jan khat na, ni khat le jan khat na 45,000. 45,000 nga hi jan khat na hi. Hiche um chu hahsat jeh a chu AIIMS lang hi koima pumin nikho ve a dinga khu booking kichai hita AIIMS chu. Ahivanga chu eiho defense pa dinga chu, eiho dinga MLA jouse, chukit le alen alal jouse, seithei jousen jong asei a, amu talou. MLA minister nu Nemcha in kum 20 val na anatohna mun ahi jeh a chu. Ama hi akipei in, alu, jeh chun iti kipei le ham, kol ho jong chu khulanga mi ho lungdong e atiuvin. Pastor Letlal ho akipei uvin, ahivanga chu minister ho lekha asut uva, apeh vang uva chu booking kichai kha, reserve dinga khat le ni minister ho tabang, alen lal ho dinga kikoi tilou, adang um talou. Ahile ama dinga um mong mong talou. Minister nu Nemcha hung kipei in, iteng ke Pathen hung, Pathen in apanpi hin tin, mi jouse lungdong e ti chu, defense pan AIIMS amu chu na. Ahivang AIIMS a chu um jom kit talou hi, ipi ham tile AIIMS chu government a hin te aman bai a chu, amilim in, hiche lai khu doctor jong hoi kit, machine hoi kit, manchah jouse, mi jouse, ahoi jeh a khu AIIMS khu mi jousen Delhi a lei a khu, khu vei ding chan chu booking kichai tai. Hiche booking kichai chu eihon imu uvin, amu vang uvin, asin le ding, private na le government na kiti chu ajun e in kibu ngai, ahile langa chu ama condition hi ahah jeh a hi, AMC convenient lou kit ahi phat na chu aman ha he jong le ati kit uva, aumna mama a kidungpoh kit na. Hilai kho le, alupna ho jong, ipi jong le, dop sang ding, theh sangpi ding jong le, Swiss a kibol hita na. Five star sangin, five star hotel sangin athupi jo ti chu tua aumna khu. Ahivang aman bou chu tam, ahivang ama dammo dinga chu, achikal chu um kit lou hi chun, anungpoh kit uvin. Hilai kho adam lai kho anung um a, AMC a result vet uva hi. Um jong leu chun, namu uvin, AMC namu nauvin ahivangin, um jong leu chun, hiche kalval hi kihong kajen thei lou diu hi, ni thum jou le nakinungpoh doh thotho diu hi, ati ahitan. Anatna case pa chu damna ding ahilou jeh a chu. Amahon uva chu ti seipeh phat chu tile ni thum sunga, eikitol doh thotho ding hile, i umna mama chu um taute ta, nung um uvin ahile. Pathen loupina dingin, aumna a pat a, anat hi chal be talou chu. Ding den hita chu. Hallelujah. Ahia chu amahon ipi sei uvem. Taona jeh ahi ati tau chu na. Amen. Ahi chu doctor in jong avet na le hiche hi damna ding chu ahahsa hita. Lei anung chot kitna ding chu defense pa um talou ahi ati. Hilang a nam mipin tao lai ma lai thuphon um ang chun. Hilai thuphon a dam di tai ti lou pi chu. Lai thuphon a chu ipi sei em ijat u chu la. Defense pan ahi ha ahe na, thina thei natna dinmun a um in, ahivang taona naman diu ahi ti chu o. Amen. Taona namanpi jing uva nadam thei ding dinmun in aum e kiti pa hi. Tunin i taonau jal a chu ama jong hi, anat hi aban chal be talou va, doctor ho alungdong uve ti khu lama na. Ahi chu Pathen hi ana pa sudam thei jong Pathen kei katao phat le Hezekiah a khu katao ji chu ama dinga i tao phat tin le. Hezekiah lengpang chu Pathen in athil ding atepsa phat lhing ta. Ahivanga ama Pathen anga akipeh lha a tao chu Pakai, ka insung jong kakisemtup naipoi ti. Ama nam sung jong asemtup nailou. A insunga dinga, nam a dinga asei ban atoh ban tamtah um nalai pa jeh hi Pathen in i taonau asan a. Hezekiah lengpa kum 15 bepeh banga chu. Keima kum 15 kan, Pakai kum 3 cha jong le nei bepeh in kati. Hijeh chun ama dinga atoh ban, abol ban tamtah um ho hi, asei ban tamtah um ho, asei jou thei ding. Kum 3 hijong le Pakai kum 3 cha lou, kum 1 cha jong le, ahinkho nei bepeh in ta katao ji ahi na. Nangho iti natao uvem vang kahepon. Hijeh chun i taonau Pathen in asang, tuni defense pa hi kidang tah a dam thei ding dinmun a um ahi ti. Hijeh chun, taona i lhahsam lou diu ahi, i taopi jing diu ahi ti jong chu hin tin. Chukit le lai mun a, tahsa dammo a, i nam sung uva dammo ho, in a hospital a um loi, in mun a um loi, tuna hung ho jong iji cha dammo um di chu. Jani nikho a chu lai mun a, anatna kitham a dam jong Pathen loupina dingin aum e. Pathen thangvah in hen lang. Ka u ahi na, ka u hat kakipa dan. Amit hi na chu. An kithaisah. I douvin, taona mana chu ka um mo kei, i hel kei, thusei la sa mi jong kamu thei lou, i hel hel. Ta chu dammo dinga taona me chu kamit katham a Pakai anga kadol cha pa chu kamit anom sel tai ati. Ahia chu i tahsan na tu chunga i taonau hi. Atahsan ho chunga na katong thei, atahsan lou ho chunga na katong thei poi ti. Hiche Pathen chu tuna atahsan ho nang le kei dinga chu tuna i thoh le i natna, i tinopmo na ma le Pakai tia i tahsan uva ahile, tahsanna a sudam thei Pathen chun eidamsah diu ahi ti jong chu. Hijeh chun tahsanna jal a natong thei Pathen i nei uvin, ijat Pathen i thangvah kit uve, i vangphat dan u, la in i vangpha uve Pathen cha ihiu hi, Christan eimin vo nau ati hi. Tuna lhatdamsa te jouse, tuna hi, Pathen a atahsan dungjuia ataote chu, angaichat u athum a le, pelou ding koi um am, Pathen chu ahing Pathen nei a chu, eipeh diu ahi ti hi, tahsanna nei chai tao diu. Pakai tamo tao tao a chu, natahsan lou a le, Pakai, Pakai ti lou chun nataona lhung lou ding ahi. Tahsanna nei tah a chu, cheng khat nasei a le, natahsanna pa chu Pathen natoh ding ahi ti pa hi. Tunia hi, boncha kei vang tahsanna ban uva jong, i tahsanna sugom kit utin, adamlou ho, defense pa dinga taona. Tua abana chal louva kiting den a dam thei ding dinmun a um banga lou le ai ho jong hi Pathen ani nia amanchah peh a damsel a tua hi hospital a, ICU a um talou, ward na um ta, ward na kona chu tua hi rent alah ding u, in alah ding u, hospital toh doctor pa toh kinaina kom chena in alah ding u, in a chu um ding, in a chu anytime a doctor pan ajen thei ding dinmun a chu i um u ahitai ti jong chu report kan ti hi. Hia chu sei i tao jing lai uvin item ni kahap nom in. Tu chunga taona item a Pathen in eipeh u thum bou eipeh u hi i sei sei jing uvin na. Lhagao mangthai ho ding le, haosa hon gam asuhboh talou ding le, chukit le, I gam noi te ho, nai thingnoi lamkai ho. Akipeh lha ba, ahou nau chu ja jong, conduct pan asei tan. Ama hi na che a phosang na chang soh kei va, che phosang na chang la chu, i thingnoi ho vin, henge Pakai adih e, kahi ti ve, Pakai na sei nei u se, ahou nei u se, henge ati va, ka jam lou chu. Akipeh lha ji va, tuna hi, i hoi va, tuna i nom tai tao thei u he na. Ya Pathen in achate, akipeh lha te le, aveng e ti chu, mit na mu thei dinga chu, i nam gollhang ho chunga kimu ta chu. Amen. Ani na dinga chu, houlhacha ho a kiting ahi tua hi. Akiting hi houlhacha ho a. Lai muna hi thupeh chu ni nuva ahung popo uva. Henge Pakai ta gift akila uva, Pakai in angansena banga chu ahoubung mun tin cha lai niseh ahung um ti hi dih lou chu. Ahet khel lou hin na. Hilai a niseh eiho ahile mipin nataona mei nasumit lou ding ahitai, hung hi bou chu. Lhacha ho a kouna chu ahile, hung ngai na thupeh chu hung ngai unte, Pathen a thu, aphonau chu ngai unte, henge Pakai tin tin kilah uvin tin. Abol louna ho sunga confess bol uvin tin. Hiche a kipat doh uvin tin, ahoubung sunga crusade camp bol uvin tin. Lhagao mangthai ho chu pona popo le tuna hi i gam u hi Pathen in atun ding chu. Hiche pa hi amon lai muna hung teitei a, kinemsah nom louna pa chun tuna louchalna pa va hi tuna hi i thilmu diu Pathen in. Akisah lel lou got banga Pathen i kisah lel sah thei lou pau hi. Koi suhmo ham eiho le hon kisuhmo hau hi in. Hia chu cha hi kiting thu hin. Haosa ho jong hi alhangpi a min soh kei ta chu. Ta chu haosa ho chun Pathen in gam ka lha dinga ka opkhum na, na gam u kana pe chu. Tunin nangho na suhboh tah jeh uvin ati chu. Khochaga ho toh na kihouto uvin, gam na suhboh uvin. Hichu gam leiset na suhboh tah chu kei ka um thei tapoi ti chu. Hichu um thei louna pa chu haosa hon henge Pakai ta agam Pathen in apeh nau gam a kona chu. Thilpha atu uva, muchi pha pha atu uva, akhomite akantup uva, asuhtup chet uva, ngailutna chu apunkhom uva, muchi phalou chu adalhah ahile, hiche chu haosa ho ding hahlou hi lei bou na. Akhochaga koma tua pasa koima kani lei bou, abol bol uma le, ati ahile chun koi ham bol ding. Haosa line na kilhon jeh a, aman, lam, gampan man akila a, kum lhun phat le kani chu aman agam man chu KG a kichop khom a, sum le pai duhamna pa chu, tulai chu asat tan uva, chu asat tan uva ahile chun aumlou jeng ta chu, Pathen lunglhai ding ta chu. Hia chu ngailutna, khochaga ngailutna nei uva. Hiche haosa ho jong hi langkhat a chu khuti a, akipedoh sa, khuti Jilhom langa ho loi, Thoubal area langa ho loi hun ahile, alutna diu pa chu Pathen adeilou jeh a chun alut theilou ding ahi kiti thu hin. Kasei tabang a chu kipe lha popo lang, tua pat a kagam u chu neilosah kit uve lang, athenglou kiti Pakai in athet kiti chu kabol talou ding ti khu kigel lhan, hung leu lut thei diu ahi. Amaho chu lut agam amo it uva, ahivang bol ngai ngai bol ding ti lungtho nei a hung ahi jeh a chu Pathen umlou ahi bouvin na. Hia chu tuna hi katao ka, kasei nom pen chu lhagao mangthai ho ding itao tauve. Tua hi ana damlou ho ding itao utin, haosa ho tuchan a lung kihei nailou ho um kha jongle, haosa ho adinga itao diu ahi na. Pathen in akouna banga, Pathen adeina banga, gam jong chu ama gam ahi a, Pathen lunglhaina gam pehna muna chu. Akhochaga toh lungmong a achen theina diuva tuna haosa lunghei nailou ho ading jong taona item ni kahin koi nom e. Hiche dinga chu tao ding u. Tuna hung khom ho jouse, inam pumpi uva, defense pa khat ahin, adamlou jouse jong tuna nat leng kitoh le, khusi typhoid aleng in, hiche ho jouse jong hi, insung uva um ho jouse ading itao uva le, Pathen in tuna itaona ho asang teitei ding ti hi. Amen. Tahsan pumai boncha kei hiche item ni a ding chun natao utin, taochai dingin, oi Pu Mangboi, Evangelist Mangboi aman, taochaina chu ahin neipeh diu ahitai. Te, ana tao, tao te, lunggil te, an Pakai angsunga. Hallelujah. He Pa, na chateu leiset chunga ipi nei jiuvim kating, itobang in chihna thepna nei jongle veng, katahsa uva, tahsa damona katoh teng uva ahile, imacha kinepna kanei ji pouvin, Pakai. Damona nei pha ji teng ule, kanei kagou jouse, vannoi a um jouse, mohse tobang ahi ji tai ti kaheuvin. Hijeh in tunin, Pakai, ka insung seuva, kacha kanaote ho, damlou te, nu le pa te, damlou ho jousen damna nei theina diuvin nakoma kahin taopeh uvin ahi. Ahi ding sen Pakai, kanam lamkai pau, defense pau, ahi Pu Thongsei, Laimun a hin mi hijat tahsan chate hin mitlhi pumin kataopeh jing uvin, Pakai. Kataonau jal in, Pakai, keiho dammo sanga, keiho hinkho sanga loupi jo kajal le kanam u le, Pakai, kanam pumpi a neitunpeh u ahijeh in, ama dinga kataonau neisanpeh uva, tua jong, Pakai, doctor ten hithei tapon kati ho jong, nangma hanna jal a damthei ding ahi ti kajah tah jal uvin, namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai, damna nahin peh a, ka Pathen. Nangma helou, chidang namdang te, doctor te hijongle, o, a Pakai pan damsah tai ahin tiuva, kidang tah miten loupina ama chunga mu thei diuvin, tupet in jong tahsa damna napeh a, Pakai, damsel a hung kile a, chulai muna, nangma kahounau mun le, nangma katahsan nau mun damsel a phatchom khat beng kabel kit theina diuvin jong nakoma katao uvin ahi. Chuteng le nangma neitunpeh u, loupi tah nangma neipeh u haosa upa tamtah jong Pakai, he Pa, amin a haosa hijongle, ahina banga vaihom louva, ahina banga vai apoh louva, akhosa ga ngai louva, gam leiset nangman napeh atutup lou jeh in Pakai, hitichun haosa hijongle genthei penpen a khotdoh tobanga pang haosa jong aumin Pakai. Hiche ipi jeh ham iti ahile Pakai, nangma nahet lou jeh u le, ama kiloupisahna, nangma geldoh louva ama vaihomna jeh a genthei natoh u ahi ti hi kamu uvin. Hijeh in tuni kahaosa jouseuvin Pakai, nangma ijakai neipa, ijakai sempa nahin ahin geldoh uva, nangma angtheng ahin bel louva Pakai, mitlhi puma nangma angtheng ahin bel teng uva ahile, nangman haosatna natun tahtah ding ahi ti kaheuvin. Hijeh in tuni a haosa dinga vel nakoma kataopeh u ahi. Damlou te ding, kahaosa dinga kataona ho jouseu, deisah val behseh jeh a Pakai seikhel seivat kha le nei ve dam un lang, kataona adol cheh nangma phattheibohna dinga, huhhingpu ka Pakai, Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Taona lamkai, Pi Nenem, kipapi vetsahna khat khatvei ga beng kit ute. Kipa men tuin, taona achaina lang hung ding tan, Evangelist Pu Evangelist Thanglensei, aman Pathen kithopina changpum a phat hin mangin tin, achai chan gei ama khut a ipe tauve. Kipa e. Amasapen in tabang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Chule, chulai muna taona galsat dinga pan hung la ho jouse, amun tah hung ho hen lang, online a hung pang ho jongle nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin peuve. Tuni kipa umtah chu mun chom chom a kona hung ngan ahiuvin, chule Phaileng mol lang, Thoubal lang, gamkai a haosa lamkai ho jong ilah uva hung jao thei in, amaho chunga jong kipa thu isei uvin. Hiche hi eiho mihem kikou jal a hung ahipouvin amaho jong. Pathen kouna o ja a, Pathen tahsanna jal a hung ahiuvin. Adonbut ding jong Pathen ahibouvin. Mihem in ima ibol thei pouve ti chu ihetsau jongle kahin phondoh nom in. Kasei nom hi atam thim in, iphat nu hi, phat nu vang chu vat tho nalai in na. Jongle agangthei lama kahin chai got ding ahin tin, jou lang teng le, Golhang neopa, chulai muna ministry a golhang neopa chu nahet diu ahin, ama jong Pathen vahchoi la khat isah sah diu ahi nalai e. Chuchu kei houlim chai langa ana kigotup ding kahin hetsah in, ama jong kah kah le la asah nom ji, la sahna dinga phone khat demand abol in kichoh jou peh pon. Khat vei la chu Pu German in Pon khat ahin chohpeh na hi la, la kijil jil jing ahi. La sahna ding kati ahi tin chu kipa um in na. Eiho hi thuphong in phone a hi kalhep chavei gam nai tauve tin. Phone hi kamanchah thupi pen ahi ti. Gollhang neopa ho loi hi Pathen vahchoina jao la, hoi a hoi kit ahi na. Ana kigong to ding kana hetsah in. Tunia mi thah jong abul langa hung jao lou, athah chu le haosa ho deh deh chu, lamkai, kolanga pana hung ho chu, hoilang langa itou diu ba khatvei, namna cheh uva khut in dohpeh lou chun kanom e. Kipa me khut ana beng ute. Amaho jong hahsatah a nam ngailutna jal a hung kalsong ahiuvin, gam le nam ngailutna jal a hung kalsong ahiuve. Amaho cheng toh chule, tu langa hi mel thah thah ikimu jing uvin Pathen in chulai a, nataonau, nagalsahnau, amachal e, namachal nauve, ati chu phatchetna ahin na. Hijeh chun hung thah ho hin, toh, ahe nailou jong um maithei u. Keiho hin, adeh deh a oipi toh, chule tohkhompi ho chulanga hethem sese hin. Eini het man a hi mi hin ana mo het het dinga kikoi chu. Hiche ana hilou beh e. Ahelou beh beh ana um jin na. Hijeh chun, ihung boinau jong asot tan, lha nga hung val ta chu, lha gup lhing gu ta lam na. Hiche sunga thuphong um ho le into ho chu thil kidang tampi um ho chu tunia hi pungkal khat kasei chai thei hung hilou ding ahi. Hijongle, tu chunga hi gal ahipon, Pathen in kakounau ahi tin na. Hiche chu ipi ti eikou ham ti hi tunia hi khatvei ga geldoh kit leu hen kanom in na. Kakouna najah uva, natahsan uva, kakouna banga, nachon uva, nanit uva le phatthei kaboh ding. Nathum u chu ken kahe nai ti chu. Keiman kahe nai. Atia le Pathen in eiho khut mama koi hi bou chu. Achi chu iti eikou ham ti chu ikihet lou uva le Pathen ichung uva lunglhai lou a le phatthei chu chan thei lou diu hen na. Ipi bol jong leu hen kot kihong lou ding ahi jeh chu. Ahesa tampi um jongle achomlam tah in. Tunin hiche hi review kan bol nom in na, kan repeat nom e. Lunggil tah na ngai kit u hitin. Ajeh chu, ipi ti Pathen in eikou ham. Igal lou mong mong hi het thei dinga chu May date 3 a kipan ahin. May date 3 masanga hi, chulai muna hetsahna um ahi. Thuphong um pan ahitan, gal kipan nailou ahi. Hichea chu April 16 langa hi thuphong um a gal in nei diu hi asei ta chu. Gal lentah nanei diu. Atin keini jong kitahsan lou kanuisat hon e. Ahile Kuki Thadou ti ha ina boi boi ji uva chu hiche khat tou cha sei hinte tahi. Ana kigel kom ahin na. Ahipoi, nagel hon sanga hung gang ding, nagel hon sanga hung len ding ahi ti chu. Vel le chan ham khat hitia chu ahin sei phat na hi. Ahile hung kikidin te hi. Phut ta khatvei ta kitahsan jing hilou chu. Kimo jui jing hilou ahi. Iheuvin chulai sun le jan a Pathen na, taona iman uva, doi le kau, lhagao bohna tohna ho chu niseh a hung kiboipi ahi. Hiche tham a chu kitham ahi. Hiche no a chu kino a hung kivet ma le, hiche hi achom beh. Pathen a kona hetsahna, ahilouleh Pathen thilgon khat aume ti hi ahung kimatdoh phat na chu, hiche chu ahung kingailhah na hile, hiche thupeh chu agom tah in hin sei leng. Amasapen a hi Pathen vaihom them ahi dan dan chu, amasapen a hi koi ahin kou em tile thingnoi lamkai ho ahin kou chu. Amaho masanga hi phai sunga cheng ho hi koudoh hon tan ati chu. Hichan gei chu thupeh in aum ahin na. Gal kipat masanga chu imacha kija nailou, imacha ging nailou ahi a chu gal um ding ahi. Ahilouleh phai sunga cheng ho hungdoh uvin ti chu asei dinga jong kisei ngam lou chu. Nang hijongle chu nasei ngam lou me, min, angol nahi min ti di chu. Tua hi seithei chu gal um tai ana. Gal kipat masanga chu kasei. Hungdoh uvin kati jing chu thil bei hilou keini dinga jong. Adih din mi hungdoh a nang gal chu hung um hile iti di. Kichai deh di chu na. Ahicha chu, ahile asei kate a chu alou theilou, kisei ngam lou chu avel vel ahi phat na chu. Oipi hin, ama naopa nge nge pastor si hi chu Khongsai veng a pastor pu. Pastor Khailam chu Khongsai veng church, Christian church a pastor pa. Ama jong a phone in, Koi koi ham ka phone tho ani. Phone lou lom lom ning chu khonung le kisim te kiti kit na. Ka phone hon a le amaho hin angol in hi sau chu. Ipi na sei hon ham. Tulai tah a, mi insah kitet lai bou chu na tulai. In nom nom. Mistri mei mei hilou, min architect ajat jat na bui a, insah kitet lai hita. Chuche lai mi chu bang kihol lai tah a, mi kan kou hon vang chu. Angol nei hon am ti. Hung bui ding, i ha nil nom lou jeh uva chu amaho jong, i ngal ngal kikou ahi a chu. Oh, akhutia le, bui chu hung bui mei thei nante hijongle, hichan gei lom lom a, phaisung nunga, eimi veng hijat, mi hijat kium a, hichan gei lom lom. Chu bui ponte tiu chu. Amaho sei jong thu khat chu na. A security tamna mun ahilou le, a town city mun a chu. Chuchan gei lom lom a bui dinga chu amahon agel lou ahi. Hichan gei chu bui ponte, ahin ti ve. Phaisung nung Khongsai veng nunga bui a le vannoi leiset kichai ding tai ahin ti. Tai kichai nai lom. Hichan gei chun in donbut uvin henge. Amaho jong i oimo pouve. Akipat masang ahi a chu na. Ahivanga, asei bang banga thil hung lhung chu gangtah a. Gang asei, igel sanga gang jon ahung lhung in, igel sanga len jon gal ahung lhung tai. Jan hi la chun WhatsApp group la nana mu diu ahin, pastor khat in. Chulai demna thu nasatah, saotah a ahin jih in, athem lheh jeng in. Kasim chu kichai thei lou. Abul lang chu kaven ahile. Evangelist Thanglinsei le Evangelist Chinkholam koma Koupru thu ana kiphong in, gal masang a pat a hiche ana sei ahitan, ti ho chu ajih tho chu. Ahile, asei bang bang in, ahung lhung in, ti lang jao kit lou chu na. Ana phong in, hiche gal masang a pat a ana phong ahitan, kicheh tah in, ana sei in, ti ho chu ajih chu. Ahile, jih pei jal hen lang, ana sei bang bang chun, atahtah in atahsan hi, ana sei bang bang tun ahung lhung tai. Ti lang chu jao la kadei chu. Asei bang in ahung lhung tai, ti lang chu jao lou. Ana phong e, ti kah ho chu jao a. A point pi dan chu kati na. Hiche chu iboinau. Asei bang bang a lhung chu la. Hung lhung ta chu, hung lhung a. Amasapen a hi Pathen vaihom them ahi dan dan chu. Thingnoi lamkai ho ahin ngeh masat chu. Thingnoi lamkai len lai ho, keinin kahin kou khom ding chu mihem gam a ngapcha um thil hilou. Kinel um lou ngan hi chu. Nangho jong ngapcha hi ve tau chu. Ko chu loi hin kou khom ding kiti chu. Oi langa, ti bukim lou ministry in camp, huhhingna camp ahilou le ipi ipi gon le ban. Mi kou hi, nangho jong nahet diu hi a, ki experience tho chu, mi kou hah chu. Achu chu na kah na, aluboh lai cheh hin kou lut ding kiti chu, gel la mang jal ahi. Kakive to hon in, vel a jat ham khat kating hon in. Ahithei lou beh phat na chu chi khonung nei kisih deh bou ta. Phone kan ladoh hon a, number kan hol hon a. Koima cha, khutia kinelpi, kihetpi jong umlou bou chu. Ahivang chu Sugnu lang, Chandel langa, koi ham alen. Kahol uva, kakol dap beh beh u he. Kangpokpi langa, koi ham. Aluboh, alen. Kakol hon, oipi na houpin. Ama hung kisen jeng chu la. Ipi pi asei tam hung kisen a. Pathen dong masa louvin, pante titi nabol uvin, ahung boi phat le taona, taona nati uvin, ati keini pi chu in housi tho. Ahi chu, ahipoi, hiti khati hi, atipeh le. Ahi chu nama na, oh, anti kit in na. Aphai, taona chu taona lou a, hoiya hithei ding ham, no. Mun tina i taona jal a, nangho jal a, hitia hi keiho jong kihing lele bou ve anti in taona lang chu aman an accept thei kit in na. Kipa nung kei jong kikhel kahi anti nung kisen ja ja jing chu. Phai a hum dan dan u hin. Abanin chulai dunga um ho. Hiche in sapa iheuvin, Oipu Lingkho, chulai a Kenya Town OC pa ahin. Hiche in jong hi aman taona chulai a kimang ho ahung mudoh le, pohnat behseh ahi chu. Cha jong kiom lou, tao jong kitao lou. Ama jong gasei dinga chu, Ase lang pa hilou, khutia ga lhagao mi jong hi kit lou chu ana. Lhagao mi tah hi a, kona sa jong hi kit lou chu. Akidan dan Pathen thilgon hi bou chu. Ahung mu a, alai mi jat jat dammo jat, lampi hitia na, nam natong Pathen natong nai mi chu kilom thei te he ta. An sa la kilo dan dan chu gal masang, gal kichai kon chan a hi sa, hichan hi an thei man a chu. Gal kipat kon na. Akichai kha diam. Akichai kal kinga lal man. Gal masang kipat kon chat. Ma hichan kichai hin, Pathen jal in, hiti hin taokhomna imang thei uvin na. Aman atam atam ahi. Ama koma kasei hon in, ata chu ahung kijahmat lele uva le. Tua hi inui thu hi a chulai chu kinui lou hi. Achung chal chal a date 3, 1, 2, 3 ti lai in phat dong a chu koima nuina thei talou chu. 3, 4 langa hung hi a vang chu. Imel u chu vet thei um talou pi chu. Hichea chu thingnoi lamkai ho, amaho jong hi. Khat khat na hung kikou khom uva, date 4 a hi khatvei hung kisukhom uvin. Chuni ikisonpi lai lai ho chu, amasapen in ichin sapa Oi Pu Lenkhou le Oi Pu Jangneo ahung vahlut hon in. Amai hon kavet le, kisonpi chia kinei chu mun deh jeng chu la. Tunin seidoh nge Pathen loupina ding ahi. Vet thei lou chu. Kakichibai uva sei ding umlou. Kakivet to uva. Upai umlou manai, Pathen aum nai, kati hon a keini joh che bang si kaso hon in na. Hichun agoma sei dinga chu ahung kisukhom uvin ahile lai thuphong in. Mun khat a hin, alunggim a, athi kihu khat aum tai tiu chu, alunggim behseh in, alung, ahita khom na ngol doh ding ahi, nam apun a behseh atin na. Ahung kidoh tong kikhul uva le, achai chaina chu, Oi Pu Jalman in ahi kha e. Nakou diu ahi ti chu. Kan doh le, ana hi chat chu. Akou le ama hi, ina lunggim behseh a touna na kingai a, van lang ana vet na, kalhu atong khai ti chu la. Kagam, kachana, kanam, hitia chu mi khut noiya che ding chu kagel a, kapon a behseh in. Kamitlhi a lung kai tai ti chu. Ama ahi phat chun kakou, ama ham kati le hi nge ti chu. Lai phat a het chu. Adang ho, atamjo hung lut, ama jong ahin kou lut uvin, ahung kisukhom uvin, hichea chu amaho hi counseling abol masat pen ahi. Hichea kouna masat pen, ichan u chu nam sepai lamkai ho ahin, amaho koma sei chu, ngailutna neitah a, kitahna neitah a nam na natoh diu ahi ti chu. Nakilungkhat diu, keng khat na nadin diu. Tuin ahi, nabang tah in nam na natong pouvin. Ahounau chu tunin kisei da tante. Akeng keng a hou chu. Ngai ngam ngam hilou hi. Ahou sih nu na. Ahi, nabang tah na natoh lou le tunin thal le him jong na galmi toh kidin pen le jong nanei jou tapouvin. Chapang jong nanei pouvin, ima nanei pouve. Nangho ding themkhat khat nakibol doh uvin, nanei nauve tia chala hou hi. Amaho jong kiveto uva. I, ati lou pi chu, adih e Pakai, ati u chu. Mihing hi ahung lunggim tahtah phat le hin, thutah ahung pot chu. Tua hi anop nop isei thei u hi, ilung u gim tahtah nailou hi. Mi ahung lunggim tahtah phat le Pathen jong atahtah ahol bou chu. Atahtah hung vahlut nu chu amaho jong lunggim u na. Apat tah chu amaho kisiu ta chu. Iti, atiu, adih e. Ahin thal lou, hita, ani kilam lou pa. Atiu, kisiu hi chu. Hia chu. Hetman louvin amaho hi, iti kah chu bang kikicha thei chu, apot ho, ipi pho an le lha uva, hung tou nai uva, hung tou nai diu diu jing u. Ipi ham, minu ta chu. Hichun, imacha nanei poi, tunin bol thei ma nanei tapouve. Adang aumpoi. Na Pathen koma taovin. Hiche tilou chu nangho dingin lampi dang aumpoi ti ta chu. Amaho jong hung tao khom, hung kituh to, hung tao chu hiche nia taona chu hiche lai ahi. Tua jong nisin taona imang uvin, tuchan taona in chepi uvin. I thingnoi lamkai ho, hiche nia taona chu tuchan a hi kimang doh nailou. Atahtah a, Pathen abut uva tao, kipe hao chu. Amitlhi u toh, Ana mo ta ta. Chapang ka kap uva. Ahung tao chu. Chomkhat jou a. Nga tao vin e, na tao nau ka sang tai. Hallelujah. Na tao nau ka sang tai, ati a. Ati jou jou a hi, amen. Kan tiu le. Hiche ni a hi, eiho front line langa hi, mi 2000 val hung kitol ahi tiu. Kangvai langa. Bulletproof gari hi 60 lang ahi tiu chu. Chulanga hung lung lut diu. Ahile, hiche chu amahon ahet u. Amaho hin tamlou hi chu, athil thil la lou hi. Anei kham kham hi, aga bol lha uva amaho langa taona hung u chu. Iti khat le an kikah chai uvin, asunga chu hung kitol lut ding ham tia lai phedet dana tou hi bou chu. Na taonau ka sang tai, ati chai chai hi. Pu Jangneo in a phone ala doh in, front line lang khat ve ga phone le. Sir, sir, tu chun, akidang mong mong e ipi ti ham. Mihing chujat, gari chujat chu, tu chun akinungtol in, aki withdraw tauve. Hallelujah! Apat tah chu Pathen in na toh chu. Amen. Na taonau ka sang tai, vantil te ka solpi tai ti chu la. Ati jou jou chu phone u le result um chan hi chu. Hiche chu, apat tah a Pathen natohna amaho hi, amit tah a mu masapen le, atep masapen ahi ve, Pathen thangvahna. Hia chu amu chin sa no ahi a chu, apuna no asei le sei them lou, ahivang a chu mo cha cha lou chu ta mo na, cha teng ahi ve. Pathen in, inam sepai lamkai ho, ahung thei sese, ana matchah masat pen Pathen in thangvah uvin. Hiche chu kouna khatna hin, anina hi, ka houlhacha hon tikit ti. Houlhacha hon kou kit na na Pastor Reverend ho. Net ima umlou jeh a chu kikou hah ahi chu. Ahivang a, ahung kikou kit na le, jan ham khat. Aja, 200 lang bon le kilom in na. Ahung uvin, houlhacha ho, ahung lou jong, tampi um kit ta. Houlhacha ho ahung kikou ahi neo khat boina hung kipan chu. Ajeh chu kon khat in, hiche khu Pathen a kon hilou ding ahi, ti gal a kon a study, ahin suh nu ta chu. Ka simdoh kha poi, ka jildoh kha poi. Ti hung ging pan ta chu chia hin. Ahile, kon khat chun, i kikou le che ding hi, ta hung u le, aja aja hung doh tho kit. Ahung ho koma, thupi. Amaho counseling anei kit ta. Keini kam khat chang kikeh lou chu, na het diu hin na. Direct ama na houpi a. Ka houlhacha ho. Pungkal ni, pungkal thum lang lut nei bou e, o. Khat a houpi na jong hi. Houlhacha ho houpi na pungkal thum lang lut nei hi. Agom gom a kan sei bou in na. Degree title ani kisong ve ti chu. Aga jil sang sang chu ka lhacha alen in na kigel uve. Na kineosah nom pouvin, sum le pai ngailutna, sum le pai na ngailu uvin, lhagao mang ding ahina bangin ngailutna neitah na khohsah tapouve. Kana tong dih tah lhom tai, ahin ti ta chu. Khatcha sei ding hem lou. Hiche nia chu koi tabang atahsang lou. Hiche Pathen a kon ahipoi ti tahsang lou na um uva le kachalpang hung tham uvin ati chu. Nei hung tongkha uvin. Nei hung patep uvin, test nei hung bol uvin atia. Phat apeh chu. Atham ngam umlou chu. Atahsang lou a nei hung tham uvin atia koiman tham ngam lou. Abonchauva hi nge katahsan nauve tia angai u chu la. Kei lhacha ding chu kineosah ding ti chu number one. Aban le ngailutna anei ding. Aban le lhagao mang akhohsah ding. Che lhagao mang ding ho chu ngailutna nanei lou a le man jou pouvin nate ti chu. Kei jong hiche vannoi huhdoh dinga kahung a chu kei jong lei mihem a hung kai bou e ti chu. Ka mihem hina chu ka ngapchat nei deh poi ti chu. Ahivanga ngailutna jal a hung kai bou e ti chu. Ngailutna jal a chu cross chana kan thoh gal kai hi. Hia chu che ngailutna hi hung kilah uvin kati e bou e ti chu. Che ngailutna puma chu na kalson lou uva le, na natoh na jo lou diu ahi. Atin ahin houpi tan. Ka sum theng le theng lou jong na det khan pouve ti chana hou. Chuchu kouna anina ahi. Hou lhacha ho. Abana haosa ho ahin ngeh kit tan, haosa ho kikou kit in, haosa ho jong chulai dimset ahung kit uvin na. Kidang tahtah hung vahlut hi haosa ho hi. Abang, akham puma hung vahlut jong um. Eiho so in nal mong mong chu. Ai, ahina chat chat man ho kit u. Na kiletsah ve. Khuchogo na ngailu pouve. Na kibol theisah uvin. Gam hi nangho thaneina na lamdoh khut peh ti jong umpoi ti chu. Na pu na pa te ho mi kitah ho jal a. Na melmateu nangho sanga tamjo. Amaho toupha na sa din jo kana pe nai ve. Hiche chu Lhagao Thenga kana op khum ahi tuchan ati chu. Pathen in ana op khum mana hi, kum iti chan hi mong sel a hung chen u chu na. Hiche gamtheng kapeh ho chu, nangho mopohna kapeh nai uvin, thaneina kapeh nai uvin, nanop le nakha thei u, nanop le nahon thei u ahi. Nakhuchaga ho toh, nakihouto uvin, sum le pai navet lal jeh uvin, adih nai, apha nai natin, nakikhasuh uve ti khalkhal ahi. Nakikhasuh uvin, gam chu nahong uvin. Gam kapeh jouse kei douna namang tauve. Gamtheng kapeh ho nasuboh tauve. Ahile hiche chu Pathen in phatthei eiboh hen nati kit uvin. Kamaicham phunga nantoh kit uve ti chu. Nantoh uva le, kahou le chahon jong, abuh lou dat khat lou, sum ahipou le akipah uvin hiche chu. Alhan uvin, akisan kit uve ti chu la, asang uve ti chu. Achu gamsung kapeh ho nasuboh uvin, kamaicham phung gege a nasuhboh phat uva hi. Gamsung hi kakidah tai. Atheng kahi jeh in nasuhboh jeh uvin ka-op khum thei tapoi ti chu. Achu Pathen in ahin lhakang a le muntin hung kihot ling ta chu le gam u. Alet dan hi athah beh a kahin hetdoh chu la. Tu chunga haosa hung ho jong hi som ijat ham. 11. 17. 17 chu kho sagi chu. Kho sagi, kho som le kho sagi tina ahi na. Hichu kho khat chun gampheng khat khat atoupha tina ahi chu. Kigam u alet dan na. Hiche chu gam beh khat ahi nalai chu. Gam lentah Pathen in eipeh u chu. Tua hi. Pathen Lhagao in ahin lha ong a le hung kihetchet jeng ahi. Hia chu, hiche natoh ga ho chu nangho chung mama chu in, natu nachate ho. Lhagao mangthai ding, asang a jan a kitol tai. Dihchat. Jan hi ka counseling na jong, akhamsa tou jong um chu la. Ipi abol ham tile BS. Ipi ong BS this brown sugar ahi. Amin vo nal dan. Brown sugar chu hoilai gam a hung kon ham? Ihet vang. Kani a kon e. Hichu la. Eiho product mama hi chu. Hichu natoh ga ho chu nangho tu le cha chung mama a chu in, lhagao mangthai na kitol in chu chu kave ngam poi ti chu. Chu chu kahenga hin puilut uvin. Lhagao mang kahenga hin puilut uvin. Kei kakipana pen chu lhagao mang ho kakoma nan puilut phat nule kakipana pen ahi ti chu. Hichu kei nei kipasah lou chu nangho kipana ding chu kin kahe nai ti chu. Chihchet hi bou chu, doh geh gu hi bou chu, ihet thei lou na. Hichu Pathen kipana ding chu. Lhagao mang ding ho. Ahile, ibon ma ipengthah uva Pathen cha ihi diu chu Pathen in adei chu. Chuphat le chun phatthei boh got u chu. Inam u hi Pathen in atun nom ahi ta chu. Tun thei hilou chu. Hia chu suhdam masat ding, aban le tun ding eitiu chu. Adamlou sasa ikitun uva le, eiho manthahna hi thotho ding Pathen in amu chu. Achu dam masa uvin ti ahi na. Hiche chu tu chunga kouna a point thum. Hiche chu athupi pen ahi. Nam natong ho ahin, Pathen houlhacha ho ahin, haosa ho ahin. Hichea chu abona mipi jong jao ta chu. Ahop tha ta chu la. Mipi ho, nakibung khan uve, nakilang khan uve, na Pathen u kei khat kahi bouve ti chu. Kingailu uvin, kei ngailut Pathen kahi. Atia le, ibon uva hop ahi na. Hiche chu tunin athah in geldoh hitin, hiche kathupi le kakouna chu najah uva le phatthei kaboh ding ahi ve ti ahi. Athah in geldoh diu va, hiche chu tunia kahin tahlang kit hin tin agom lama. Chule, hitobang Pathen in hichan geiya eingailut, koima nam hitin kavil pon. Nangho nam hi nam vangpha nahi ve tin. Pachanga, tunung tuban jong la um kit talou ding atin na. Hichan gei chan vangpha, hichan lai uva chu ahethem lou tua hi, ijat ham khat um nalai chu ahi pon ana um in. Adem ho hin la dem dem jing. Ahile, Atahsan ho jong chu na machal uve tile, eiho jong kimachal mama hen na. Hijeh jong Pathen thangvah utin. Jani langa adem la, oipi na min phah jiji, adem hatpen khat. Dedem kiti khat. Dedem chu amin jong chu. Ei, ei, ei. Tua hi, i lungdonna pen u chu, amaho, ahethem theilou ho lungdonna pen hi, iti chu Pathen in Satan ajah ding ham, amanchah ding ham atiu ahi. Hiche ahethem ho kiboi lou chu na. Tua hi Pathen in Satan thilha leng ho chu ahin mangcha e, iti sang u khun, ahin hen tom uve, kiti le na. Ahin hen u hi bou chu. Akihen khat chu aman athu thua lo ding tina ahen na. Ahethem ho chun, ahen phat na chu, alo lo lo phat na chu, ajang e, amang e, aseisah e ti jongle, ahethem ho dinga chu boina umlou chu. Agal het ho dinga chu, Pathen in Koupuru pa ham, ahilou thilha leng pa ham chu ahin mangcha e tia le, iti Pathen in vantil gilou ho, thilha ho chu ahin jah ding ham atiu le, boi u ahin na. Ahin jah mong mong u ahipon, ahin hen tom u ahi. Amaho tah in kisei chu la. Keiho hi ei kihen hih u le. Na galmi tia dinga a Pathen u kahi ti chu la. Nangho hi mukham nahi pouve. Nangho sanga tamjo. General simsen lou in ihou u ahin. Amaho Pathen kahiuvin. Keiho koma amaho tao ahiuve ti chu la, eiho tao banga. Hiche kapanpi diu ahin. Keiho pang u leng. Ni ni a nakichai diu ahi ti chu la. Chule adung najam cheh na diu ahi ti chu. Hiche ding jeh a chu nagam chai kei diu chu na Pathen uvin amu jeh a keiho chu chat theilou dinga eihen u ahi ti chu la. Hallelujah. Ahin hen bou chu eihenpeh u chu me eiho ihuhdoh na diuva chu. Gal chu eitinpeh uva, eihenpeh uva. Hilanga hi onem a eiho eikou u hi bou chu. Hiti hin, ahilou lang lang in adem uvin ahile, akhoh lheh jeng in na. Satan na kilhep lhasah uve, ati chu. Satan kiti chun lhagao mang ding kiti mong mong chu, akhohsah lou ahi ati chu. Oh, nasei dih e. Nasei dih mong mong e, Satan chun adang jouse chu hinge thil chu um in, ati chu. Lhagao mang ding kiti vang hi Satan a kon hilou, Satan in akon angai ahi. Satan in hiche adeilou pen ahi. Ati nasei dih e, Pastor pu. Satan in lhagao mang ding hi akhohsah lou. Hiche chu mala la pui mang ding agot ahi na. Kilhonpi ding gon ka eng u si ahi ti chu la. Vana nachan diu van gou ho khu nahon nahe pouvin keihon kahet u ahi ti chu. Athupi dan le Pathen a, keiho van muna kona hung kinolha kahiuvin nachan diu khu kahet u ahi ti chu. Eihon ihet lou pi uva. Imacha lou a igel u chu, Satan hon ahet u, ahin musah u chu. Hiche nachan bou diu khu ka eng u si ahi ti chu. Hia chu pui mang ding, atam thei pen a ama nungjui ding hi Satan tohgon ahin. Nasei dih e, Pastor pu, Satan chun lhagao mang ding akhohsah lou hel ahi. Hinla tu chunga thuphong in akhohsah pen hi lhagao mangthai ding ahi. Hallelujah. Tu chunga thuphong lah a, akhohsah pen, vannoi leiset pumpi sanga chu lhagao mang ding hi khat ahi joh nalai ahi kati pi. Ipi asei kit na. Angol thim nahi ve. Satan chun Pathen thu mangcha mi alhep thei kit e. Ti thotho kit chu. Hichu ti lhepsah got tete u chu. Hinge nang chu mo kon koi tau te na. Achu kapohnat tah khat chu ipi ham tile. Houlhacha pastor jong. Chutah le, houbung upa, evangelist jong. Ahung a, hung nom. Ahivanga, kikha dan in akham a hung theilou jong um kit e. Hiche chu. Dei umlou pen na. Pastor khat in message in thot na. Adih e ti la, kahe chen set in. Adih mong mong e ti chu. Adih e ti jong chu. Adih e ti la chu pastor jong jao kit chu la. Adih mong mong tunia pastor pun in lamkai u chu la. A pastor jousen adem jong hi kit lou chu. Hi pastor pan, hi adih jong kihe chen set katha jong nom mong mong. Ahivang kahung thei e ti chu. Dan in akan chu. Alunghan na kalungset dan nan chu. Houbung upa jong, hitia chu, ahung kilhaset ijat nam pat nom, Pathen in ahe nai kati chu. Hiche ho hi taona a, ikop diu kadei na. Chutah le, kasei ma bangin, akhah le, adem lamkai jong chu houlhacha mama hi, Reverend Pastor ho mama hi. Chutah le, ahung tao le, adih mong mong e ti lah jong chu Reverend Pastor houlhacha akhap changa um kit ahi. Hiche a poimo isah diu chu tunia kasei nom hi, Pathen koma eihon chihna hetkhenna kithum ute kati. Amen. Eima le Pathen kikah ahi na, amen a ivet diu ahi. Khuti lou le boina thei tan na. Adih poi ti pa jong pastor ta sila. Ei, dih deh ta, Bible a, abonin kave na kitomo na um poi ti jong pastor pa hi kit cha. Chule eihon Pathen koma hetna, hetkhenna ikithum diu. Nangma le Pathen kikah poimo e tunin na. Hiche hi poimo pen ahin. Chutah le, tunia hung pang ho koma athah a, achaina a, kasei nom chu, ihetsau hijongle. Hichea vang hi chanvo hung kibang lou ding ahi ti chu Pathen thuphon kamchang tah in najauvin na. Atahsang jong um ding, atahsang lou jong um ding chu kaseisa ahi ti chu. Hinla atahsang a hung ho chu mi vangpha nei ve ti chu. Pathen thangvah ute. Ajeh chu na phatthei chan hung kibang lou ding ahi ti chu. Tua hi phatecha chai pan uva hitia ma ino jing uva le na lolhin diu jong anai tai ati ahi na. Hiche pen koi le atahsang jong atahsang lou jong na kipa bom diu ahi. Ati chu. Hiche chu le nampi lolhin ding khat hung um ding tina ahi na. Atahsang lou ho jong ahup tha chu, amaho dinga itao thao chu. Itao thao ahi. Ahet lou thu ahi. Ibon uva dinga itao ahi na. Ichan khom diu ahi. Abana seipa koi chu. Ngainom chu. Atahsang ho chunga phatthei lhung ding na. Achom beh. Ipi ham tile, natu nacha khang u, khang 10 chan phatthei kaboh ding ahi. Amen. Hiche chu atahsang lou ho chang thei lou ding ta chu. Asei chan, asei lou mo thil lhung ahi. Ahung lhun phat le nahin het diu ahi. Kati, ana kija ja, hung te lang u la kon na. Natu nacha te ho, iginchat lou lou pa. O, in ti diu chu, hung lhung thotho ding ahi. Hiche chu kikhehna hung hi ding ahi na. Hijeh chun tunia, nangma a dinga tong nei bou ve ti chu. Tunia ministry a ding hilou, evangelist nu a ding hilou, kei a ding hilou, chulanga tou ho ding hilou na. Eima ding. Hiche chu hung kigop khom phat le, inampiu soh hi chu. Hiche dinga chu, laiya galsat nahi ve ti tuni achaina a, kahin tep nom in ti. Pathen koma hetkhenna, chihna, ahilou langa kona hetkhenna, apoimo e ti kithum u ti. Chutah le, tutua jong ichanvou kibang lou pi chu. Kasei jin khat khat koma na. Ipi ham tile, khatvei in jong kasei in, boi hung kipat til a chu, keiho, nangho ina ti diu va, kamu jouse hung kichat chu, nangho na kichat tete diu chu na. Na kichat uva, na kichat tho uva. Eiho sanga thingnoi ho, thingnoi, asepai sanga lamkai ho, kicha cheh kit bou chu. Ajeh chu amahon ahet u chu, sunglang thu ahet u ahi a chu na. Len mong mong ta chu igal u hi. Amei hi state government ahilou le, ikidoupi hi neo hilou chu. Kana kichai ti seisin khatvei khut ga dam ta diu te. Oh. Kicha thei lou chu ngol tina ahi na. Alou kisu be lou. Kicha ji jong het talou. Kicha soh kei. Keiho dei dei chu insunga hi kot kakikam uva. He, veranda ga dah doh um ma jong lou, kakiti. Insunga ho bench asang dunga tou ngam jong kaum lou chu. Neopi ho gei gei a khan lupmun a pang ho chu. Tola na, pon kakipha uva. Kitou sang ngam lou hi. Akiha ho ngam jong kium lou. Ka umchan u chu ong vanga mi ni ihung thim vet ding le kilou chu. Khat pa jong chu bag akipoh van akisem to chana, oi cha kipang. Hei le ding ti. Insunga katou chu. Ahung haham thim khat la chi, kati. Haham hi u, kiti. O, kihai niam lou lou numei ho dei dei chu mai mun hen hun jing e. Nikhat a kasei na chu, kagol lang o. Hiche lai duty po a hangsan deu deu Thangboi ho loi khu ni le thum langa tou ngam. Ahi chang chu lupmun hi ding nalai chu. Ka Thangboi ho hatpina kanei uvin. Manchah kanei si kan chomdoh uva le. Chem ijat ham khat, nga ham khat kan chomdoh uvin. Ka kinol hi mu ba. Lai ngai pang uva. Ama jong la helmet na kikhui bou ve. Helmet jong chu gari neo ho kan. Changcha lai. Koi chan dia chu kicha hai chu na. As. Nom lou ahi. Kiha ham ngam lou bou chu. Min an ja dinga kigel bou. Na chuti diu ahi. Ahi ta chu kicha soh kei. Pathen jal a. Laiya, taona thuphong ima hung um le na. Lam lamkai hung, amai hung kiho a, idea hung um pan ahi ta chu hung kisem ho ho a. Tunia hi, na taonau kasang e ti photchetna hi tunia, gal hi bang inei vang uva, asei chu la kamchang tah na. Gal neilou bep bep ma, hiche laiya, lungna chimsetna Pathen in houkhom uva, itao khom u chu, aphotchetna ahi ta chu. Napu napa khanglai uva gal dang na nadou tabang uva, hiche ho tabang chu ahipoi ti chu. Chu tabang chu hile tunia lai jong hi, ikikhop thei lou diu chu. Gal a iboi diu chu. Tunia Pathen ibel uva Pathen in control abol chu. Ivetna le chubanga kikicha chu tua hi, ahethem sese deh deh hi koima akicha um talou piu chu na. Sum le pai jat kinei henlang, sana dangka jat kinei henlang, Delhi, Bombay, Guwahati la, Aizawl la dunga ga kisel doh henlang. Ahivanga hiche kipana hi kinei hile, nom deh hile ta. Ahivanga tunia Pathen oi ja vai tahsan uva, hiche lai galmun hijongle i um uva, lungmong sel a Pathen i kihou uva, kipah sel a i um thei u hi hiche mihem a kona choh thei thil hilou ahi. Hiche tunia i hoi chan u ahi. Mi vangpha ihiuve na. Kipa umin. Hichan chun ka houlimna hin chai kating, gollhang neopa chu kisutoh ta. Ama konin la khat ngai u tin na. Ahin sutohpi nang taona i kop diuva kadei chu, alou thei lou. Tuni hi front line langa jong hi tampi lai hung kitaosah in, ichan gei amaho jong iti condition a um ham, akikhel gu hiu ham, ahilou le training thah ham ti ham. Ipi chu hijongle front line langa, ahilou le gal u a dinga kipedoh i sepai ho abonchan tunin kop mo hitin na. Lam lamkai ho jong kop mo hitin, athu le la hei ho jong kop mo hitin. Chule, akhoh pen chu chulai a Pathen thu pa hethem lou a, eiho le eiho hitia hi ikinel uva Pathen lunghanna ibol doh diu pa hi kichah nom in na. Hiche umlouna dingin taona nei utin. Eihon hetkhenna kithum ute. Kop thei chan i kop diu. Na sei nom am nang sei o. Mipi ho jong ki, tadang ho jong kakipah in, mi tampi in. Kipa mama jeng in, la jong, nikhat na kapha kiti hin, atu kanei lou jeng. Nikhat na kapha jeng hin, aja lou jong, aja pha jong, aja lou jong, um ding ahi. Jong le, Pathen min a ni ngaipi diuvin kahin ti uve. Ka nu le ka pa damna, ka nu le ka pa dingna. Kipa me. Thiam nasah nauva mo? Pathen in talent chom cheh a eimanchah u ahin. Chulai a gollhang neopa jong hi kum 37 lang ahung hitan na. Mo thui talou ahi. Hiti vanga hi kidalpi ding ahol ji hin. Keiho hi kidalpi kha mi sa pouvin. Oi, Pu German momo kha cho kit hin. Nikhat ahung khulai lengin. Ka dammo thim in tula. Kahung damdoh doh le leitol a vutvai khulivai kitham le. Khatpa jong mo vet jing ahi. Kipa min, neopa jong Pathen in phatthei boh in tin, mangcha jing hen lang. Bible chang mun khat, mun ni tabang kahin simdoh nom in, taona inei na diuva. Exodus bung 12, 33. Chutah chun Egypt mite chu Israel mite dingin akisalal lheh jeng uvin, agamsunga kona amaho soldoh loina ding angaito tauve. Kahin lahdoh nalai lai hin sim gingin kate. Anoi langa chun, chujongle Pakai in Israel mite chu Egypt mite mitmun alunglheipeh tan ahile, amahon athumchan u chu Egypt miten jong ana pepe jeng uve. Noi langa hin sim be kit nge mun khat. Egypt gama kona kinodoh tho jeng ahi jeh uvin, khongai man lou hela hungdoh ahiuvin. Changlhah jong chu chol ana som man lou u ahi. Chujongle ama ama neh ding imacha jong ana kigon man lou u ahi. Ama ama neh ding jong thil imacha ana kigon man lou u ahi ti chu gang behseh a. Pathen hin hita hen atia le imacha hi mo um poi tina ahi na. Hia chu Pathen in anop nop mangcha thei in, ijakai abol thei in, anop a le imelma teng chu eia dingin amangcha thei ti Bible a jong imu u ahi. Egypt mi teng chu Israel te a dinga chu kisaboi joh uva Pathen in alegon thei chu la. Ahung potdoh nom dan dan chu pot thei lou hiu ham kita, ahung kinodoh thoi ve ti chu. Agan dan chu na. Hiche hi, eiho jong Pathen alung alhai a le, anop nop amanchah eiho dinga hi, igalmi te jeng jong chu eiho dinga ahin manchah thei ahi ti hi tahsan pumin taona pang jing u hite. Tuin, lasah chu neopa in sah ching an sei diu tam na. Ibonchan, eima hitheina chin kan sei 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 toh, ikop thei chan kop u tin, lunggil tah in Pathen henga taokhomna ana nei u hitin, achaina dingin. Tao chaina hi evangelist nun in nei pe diu hi. Ana tao tao te. Hallelujah. Tuni sana, chate, katang ho mi lo pha pi. Ka thu pha pi lo pi. Na lungsetna ma nei pui ji ho ka mu. Sim jou lou, sei jou lou, kipa thu kan sei uve. Kilungkhat a nam pumpi mitlhi puma nangma ka kou uva. Tuna ka masang uva ka chan ding ho hihen lang, manna hihen lang, channa ding hijongle mitlhi toh ka lheh ding ahi ti chu Pathen nangma nahi. Leiset thilsem jouse le thil jouse sangin jong keiho nei it jo uve ti ka mu uvin ka kipah. Leiset chunga na khutsoh la na ngailut pen kahi uve ti ka het jeh jong ka kipah uve. Nangman khut na sah lou khopi nom tah, nangman na gontup jong keiho ahi ti ka het jeh uvin ka kipah uve. Nangman vana kona na hin sol lhah Lucifer le aloite, hiche lai mun chu anop dan le athupi dan ahe uvin. O Seraphim te la vahchoi chim louna gam, sana khopi, ka tonsot in diu chu amu uvin a-eng u ahi. Tuni hin nangma kom lhung dinga na chate kigo ho jouse hi ama, ama lunglam chin a kichin a lhem in, hilai mun chu lhun louna teitei ding chu Satan natoh, muthim natoh ahin tuni. Hijongle na chate hettheina, mutheina, jahtheina, kholchil theina lunggel neipeh ho vang konin mi tamtah in ka hedoh tauvin. Satan te chu pham thei ta jeh chun hallelujah nang ka thangvah. Na cha kahi uve, keiho sang na it na dei joh le na khoto khat cham lou hi ka he uvin ka kipah uve Pakai. Ka nam pumpi uvin nangin dam hinkho toh neipui kit uvin lang. Ka mai le va thimpi jing te le mun a mun a thim nalai te ho nei salvah peh uvin lang. Kilungkhat tah a nam miten mitlhi ka sen uva nang ka hou teng ule phatthei neiboh ding ka he uvin. Tunin na koma ka hung tao kit uve. Ka taonau mihing ka hinau a ka khelnau ei ngaidam un lang. Tahsa lunggel a jaokhah na nei ngaidam un lang. Nangin na deipen chu lhagao vin tao un nati. Kam khat kam ni ka tao khah na ho adon tah phatthei ka nam pumpi a eibohpeh tauvin tin. Hatchungnung Pakai Jesu min in ka hung tao uve. Amen. Pathen phatthei. Chang khat tong tadi vo lungset ten. Thuphon khat le tipna kan nei nom in. Jingkah le chilai hi Pa Lalcha masa chilai i sahpeh pa uvin. Loi te ho, ijat ham khat a chua ding, gul chua ding loi, tarpaulin chua ding loi. An mu tan, a cho jong cho hin tadi kilom in jingkah kum 6 a pat a natoh um dei ahin, amasa hung kon ho chu dei chat na hi kit uvin. Jingkah le pate, gollhang ho, hung kon thei thei, hung kon u te. Chukit le lang building thah lang hi tile kipha chai tabang ahitai. Hilanga tou ding ho hi, chapel ho hi abang le ichai lut jiuvin na. Hijeh chun i chapel ichoi lut diu le plastic kipoh utin. Plastic hin kichoi utin, bag lang kipoh utin. I kihet lut nauva, ichoi lut jiji diu na. Hiche tah chun hetsahna kanei hinte, kakipah e, chithei taute. Hinle, thanom ten hung kit utin. Pathen angsunga taokhom kit ute. Tuni hi evangelist te dinga naosen pasal khat jong Pathen in gou apeh kit uvin. Chule, avichau jong soh in. Amo soh nikho hi tuni. Mihem jong kibe, gancha kibe. Melchang khu tuni mama soh kit mai thei hi. Agai, agai ngan ahi ve. Uicha kichan nom nom, ana kichan thei u hi, khatna khu 10000. Lai mun lai man tam hi. Ka pi Ninem jong Pu Peter in asem la chu Sunday ni le studio a kum masangin chulai muna isahpeh diuvin kigong intin. Ana kigong dingin tipna inei uvin. Ala athu chulai mun toh kitoh a Pathen in eipeh u ahin. Asah doh kal ngal alamin. Ama nung Pathen in mangchan tin Sunday nikho le sa doh dingin kigong le. Tia tipna kanei ahin. Pon tho thei ve, nute pate ho. Damsel sel uvin lang. Taona mangin hung jing kei vo. Adia gollhang chapang lang ho hi. Tao kichai phat le, che ho hi sutup jia, damlut ji dingin jong ikitem uvin. Neh thei neh tha hon jong dustbin a neh thei ho ho koi utin. Hiute. Online a hung ho jong, hung pang ho jong. Na damsel tauvin jing le, tao khom kit taute.